fiemaʻu ke ʻomai ʻetau liliu polokalama ia, ʻoku tau maumauʻi kitautolu e lao ʻi he tafaʻaki ko eni ʻo e fairness ʻaupito, ko e lipooti ke ʻoatu ʻetau faingamālie, ko ia pē mālō. Tapu e Ulivalu ʻo Tavani. Ko e hau toka e ʻunivēsi ko eni, ʻe Moʻitani. Ka ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafio fakalilolilo ʻi he tāvenakolo, pea ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu hono fale tapu ni. Tapu mo e vaʻa tupuʻa ʻo e ʻOtu Tonga, Kingi Siaosi Tupou Ono, mo e Fale ʻo Haʻa. Tapu he tumutumu ʻo Kavalauta, Pilinisi Kaliʻivalu Fakafiu, tapu he taʻahine Pilinisesi Mele Siuʻilikutapu Kaliʻivalu Fakafiu. Tapu he Katinali ʻo ʻOsēnia, ka ko e ʻEpikopō ʻo e Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē, Katinali Sioane ʻAita Painimafi. Fakatapu ki he Pekia, Penisimani Fakamotu. Tapu ki he tangataʻeiki pātele, Pātele Sioane Matalomo, ka ko e Huelo Toua ʻo Haʻa Melekiseteki. Tapu ki he kau taʻahine tāupoʻou, mo e kau moʻui fuakava. Fakatapu makehe ki he fahu. Fakatapu ki he Haʻa Tapu, mo Haʻa Matāpule. Fakatapu ki he tau, ʻa e kau pule ngāue. Tapu ki he fāmili ʻeiki, Pātele Penisimani Folau Moetuʻi. Mei Māhina Fekite, mo e fanga siʻi Tonga Lelei Haʻapai. Tapu ki he fāmili ʻeiki, ko e faʻē, mei he Tavake ko e Lahi. Taʻane mo e ata, pea mo Haʻalele. Tapu ki he fāmili, Taulanga Pasikulangi, Funga Vai ko e Utoa, ko e Piua Tafa. Tapu ki he fāmili ʻa e Fakaʻeteʻete, ʻAlele, Tanuʻatoʻi, Tanuʻatoʻi. Tapu ki he fāmili, kāinga, maheni, ko e Tonga kotoa pē, ʻoku meʻa ʻo mamata mai ki he ope. Tapu ki he kāinga Tonga fononga, pilikimi kotoa pē, ʻi he tui. Tau fakafofongaʻi atu ʻemau kō, fāmili, mo e ʻEiki Toetuʻu, ʻi hono talitali lelei kimoutolu. Mo kātoangaʻi e misi feilaulau, ko e moʻui, Pātele Penisimani Folau Moetuʻi. Tala ko Heka, ko Fū ʻEne Kava, ko e fakaʻilonga ʻo e ikuna. Fakatauange, ko e kiʻi feilaulau ke fai ʻo muli hake, ke hoko ia ko e tuʻameleiʻanga, ko e hiki fonua, ʻi he taimi ʻi ʻItālia. Tau malaki fiefia, ʻi he ʻoua takutaku. Pea mo tau tuʻa ke fālelei, he ko ʻene moʻui, ʻe tefito ki he lotu. ʻOku mapaki e fā, pea kei ʻalaha mo tuʻa. ʻOku ke tau maʻu ha feilaulau misi, fonu kalāsia ia, pea mo moʻo tāpuaki foki. Greetings, and thank you all for coming today. We are here to honor a very special person, Father Penisimani Folau Moetuʻi. We, the family, appreciate how many of you have come to support us during this difficult time. May I ask that we join together in this celebration of the Holy Mass, in praise and thanksgiving for the well-lived life of Father Penisimani Folau Moetuʻi. Mālō ʻaupito, ka ʻoku pasi. ʻOku kātaki pē ʻo meʻa pehē ni, ʻe hoko atu pē ke tau pē ka. Mālō. Tapu mo e fānau mo e makatuʻunga houʻeiki. Tapu ki he tangataʻeiki pātele Soane Mata Lomu mo haʻa takiloto. ʻOku ou kole ki he fakamalumalu ʻa e ʻOtua ki he kau fakatapu kakato ʻoku ʻofa atu malu ʻo, ke ne talitali kimoutolu ki he ouau loto hūfia ʻo e Laumālie ʻo Pātele Penisimani Folau Uetuʻi. ʻA e tā mo e lotu ai, ʻi he fakahoko atu ʻa e puipuituʻa ʻa e tangataʻeiki Pātele Penisimani ʻi he fā ʻo e fāmili Tangai. Ko e hingoa ʻo e lotu ni ko ʻAnaniasi Kefu, ʻa e mokopuna au ʻo Sione Folau Uetuʻi Likiliki, tamaioʻi ʻo Pātele Penisimani Folau Uetuʻi. Kimuʻa ke u fakakakato ʻa e fatongia ni ʻoku ou tomuʻa fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ki he taulangahau ʻo e ʻaoʻao ʻa natula, ʻo faingamālie ʻi he houa ni ke tau fakatahataha mai ʻi he malumalu ʻo e fale tapu ni, neongo e mafola e haʻahaʻa, mafola ʻo e Kōviti mo ʻene feliuliuʻanga. Ke tau loto hūfaki ʻa e Laumālie ʻo Pātele Penisimani Folau Uetuʻi, ʻi he pekia ʻi Senē, ʻAositelēlia. Mei he fāmili ʻo e tamai, muʻa ke u fakahoko atu ʻa ʻemau fakafetaʻi mo e fakamālō ki he tangataʻeiki Pātele Soane, ʻi he fakakaungā mai kimautolu ki he ouau loto tapu ni. Pehē foki ʻemau fakaʻapaʻapa makehe ki he fāmili faʻē, ki he ʻulumotuʻa mo hono fāmili ʻeiki. Neongo e fakahoko ʻa e tafaʻeiki ʻo Pātele Penisimani ʻi ʻAositelēlia, ʻoku tui fakahoko mo e lotu hūfaki tatau ʻi Tonga, ʻoku fakafetaʻi ʻa e kiʻi tuʻunga mātuʻa mo e mātuʻa ʻoku mau fakapaea he fonua ni, ke mau kau mo kimoutolu, fāmili faʻē, ki he lotu hūfaki ni. ʻOku mau mahuʻingaʻia kotoa ʻi he lau monū ʻo Kelesitia, ʻi hono hūfaki ʻo e Laumālie. Pea te u ke fakamanatu ʻa e ʻofa mo e tāpuaki ne mau maʻu mautolu ʻi he moʻui ʻa Pātele Penisimani. Neongo ʻene siʻi e feohi ʻa kimautolu fānau ko eni ʻi Aotearoa ni, naʻe ʻi ai pē ʻa e faingamālie, taimi nounou, ʻe mau maʻu tāpuaki ai, ʻe mau feohi, ʻe mau tāpuaki meia Pātele Penisimani. Pea naʻa mau tuku hake pē, ʻo mau ʻilo lelei pē, fakaʻapaʻapa ʻo mau tamai, tapuange mo ia. Ko e polepole, ka polepole ʻa kimautolu fāmili Folau Uetuʻi kia Pātele Penisimani. Mo ʻene ʻave homau hingoa ki he meʻa ngāueʻaki ʻe he ʻOtua pea mo e Siasi. ʻO mau ongoʻi ʻoku mau kau pē ai mo e tāpuaki mo e lelei ʻene ngāue. Ko Pātele Penisimani Folau Uetuʻi, ko e foha ofi ia mo e fālahi ʻi he fānau ʻo Sione Folau Uetuʻi Likiliki, ʻo Felemea mo Tongaleleka Haʻapai. Naʻe ʻiloa pē tangataʻeiki ko Sione Folau, ko Sione Folau Uetuʻi. Pea ko e fakaʻikuʻi ia naʻe ngāueʻaki ʻa e Folau Uetuʻi. Pea mo hono hoa ko Siosefa Mafileʻo Pule ʻo Tongaleleka Haʻapai. Ko e tupuʻanga ʻo Sione Folau Uetuʻi Likiliki, ko Faifekau Samuela Likiliki ʻo Felemea mo Tongaleleka, ʻi he Siasi Tonga Houʻeiki. Pea ko ʻene fineʻeiki ko Mele Telekalafi ʻo Tongaleleka, Pelehake Kotu mo Haʻavakatolo. Naʻe fanauʻi tonu ʻe Sione Folau Uetuʻi Likiliki pea mo Siosefa Folau Uetuʻi ʻa e fānau ʻe toko valu, ko e toko tolu tangata, pea nima fefine. Naʻe ʻi ai e fakalahi ʻe fānau ko e fefine toko ua, pea mo e foha ʻe taha, ʻa ia ko Pātele Penisimani Folau Uetuʻi ia. Ko e lahi ʻo e fānau ʻo Penisimani Folau Uetuʻi ʻuluaki, naʻe fanauʻi pē ia ʻo pekia taʻu siʻi ʻi hono taʻu 4 ʻi Tongaleleka Haʻapai. Ko e fika ua ko ʻAisake Langi Folau Uetuʻi, ko ʻene pekia, naʻe maʻu hoa pea mo Vavahea Pupu ʻi Niuafoʻou pea mo Kolonga Vavaʻu, ko ʻene pekia. Pea naʻe fanauʻi e fānau ʻe toko ono, toko tolu fefine, mo e toko tolu tangata. ʻOku ʻi heni ʻa e motuʻa lahi taha ʻo e fānau ʻa ʻAisake, ko Papa Fānifo Tuli Falamoetuʻi, pea ki hono tuofefine ko Tangoi Manihoko Falamoetuʻi ʻIueta. Ko e fika tolu ʻo e fānau ko Leon Ponipate Falamoetuʻi, mo ʻene toki pekia. Naʻe maʻu hoa ia ʻo Vikatōlia ʻApiaki, ʻo Pangai Foa Hano pea mo Haʻatoʻo Haʻapai, mo ʻene pekia. Ko e fika fā, ko Tangoi ʻOnehoko Tupou Falekakala Falamoetuʻi Tupou, mo ʻene pekia. Naʻe maʻu hoa kia Lafaele Tupou, Kolomotuʻa mo Haʻamoa, ʻoku ne kei moʻui lelei pē. Naʻe ʻi ai ʻena fānau, ko e fefine ʻe taha, mo e foha ʻe taha. ʻOku tau ʻi heni mo hono foha, ko Kisione Sikaniualiku Tupou, mo hono hoa mo e fānau. Ko e fika nima, ko Sosiana Taufa Falamoetuʻi Sunia Mapele Tuʻitavake, mo ʻene pekia. Naʻe maʻu hoa kia Siosaia Lausiʻi Sunia Mapele Tuʻitavake, mo ʻene pekia. Mei he ʻapi ko Fale Tuʻuloto, ko Kolomotuʻa. Naʻa na fanauʻi hona fefine pē ʻe toko taha. Ko e fika ono ko Luisa Kaufusi Falamoetuʻi Kefu, mo ʻene pekia. Naʻe maʻu hoa kia Toketā Viliami Talavou Kefu, mei he ʻapi ko Lotolangi, Tatakamotonga, mo ʻene pekia. Naʻa ne fanauʻi ʻa e fānau tangata ʻe toko fā, mo e tokolahi fefine ʻe toko taha. Motuʻa ni ko e foha lahi ia ʻa e finemotuʻa ko ia. Ko e fika fitu ko Kalolaine Fifita Falamoetuʻi Puloka, mo ʻene pekia. Naʻa ne maʻu hoa kia Siaosi Puloka ʻo Lotofoa, ʻo Faleloa Haʻapai. ʻI moʻui lelei pē ʻa Siaosi. Naʻa na fanauʻi e fānau ʻe toko tolu, ko e fefine ʻe taha, mo e foha ʻe ua. ʻOku ʻi heni hono foha lahi, ko Lātū Lasima Puloka. Ko e fika valu ko e siʻisiʻi taha ʻo e fānau ko Sālote Mafiʻahau Falamoetuʻi Fukofuka, ʻoku kei moʻui ʻi Tonga. Ko e siʻisiʻi taha ʻo e fānau ko eni ʻo Sione Folau mo Siosefa. Naʻe maʻu hoa kia Toketā Viliami Fukofuka, ko Tatakamotonga mo Kanokupolu. Naʻe ʻi ai ʻena fānau fefine ʻe toko fā mo e foha tangata ʻe taha. ʻOku ʻi heni hono fefine lahi, ko Luisa Fukofuka Samiano. Naʻe ʻomi foki ʻi he hoʻaha ʻanenai ʻe he ʻEiki ʻa e fakalahi ʻi he tofiʻa ʻa Sione Folau mo Siosefa. Fakakau ai ʻa e ʻofefine ʻe toko ua, naʻa na lalahi ange ʻi he fānau tonu. Pea pehē foki kia Pātele Penisimani. Ko e lahi ko ʻOfa Kimasilomia Mafi, naʻe maʻu hoa kia Sālesi Tuʻumaingalu Mafi ʻo Tonga Leleka, naʻa na fanauʻi fānau tangata ʻe toko nima, mo e fānau fefine ʻe toko ua. Ko e ua ko Kalisi Pakiamala Tuʻitavake, naʻe maʻu hoa kia Toketā Siosate Tuʻitavake, ʻo Fale Tuʻuloto ʻo Loto Kolomotuʻa. Naʻa na fanauʻi fānau tangata ʻe toko fā, mo e fānau fefine ʻe toko tolu. ʻOku ʻi heni hono ongo mokopuna ʻe ua, ko Joseph Tuʻitavake mo Vincent Tuʻitavake. Pea ko e tolu ko Pātele Penisimani Falamoetuʻi. Ko Sione Falamoetuʻi naʻe fanauʻi pē mo tupu hake ʻi Tonga Leleka, Haʻapai. Naʻe ako pē ʻi Haʻapai, toki maʻu faingamālie ke hoko atu ki Nukuʻalofa, ki he ʻapi kolisi puleʻanga, ko e Kolisi Tonga, ʻi heʻene kei tuʻu ʻi Nukuʻalofa. Naʻe ola lelei ʻene okooko mei he kolisi puleʻanga. Naʻe lava maʻu ʻene kiʻi ngāue ʻi he kautaha BT, ko e kalake. Pea fatongia ʻaki ʻa e fua mataku mei he ngaahi ʻotu motu. Pea naʻe kau heni ʻene folau holo ʻi he ngaahi motu, ko e tānaki mo e fua ʻa e mataka, ʻo kau ai ʻa e ongo Niua. Lolotonga ʻene fakahoko fatongia ʻi Niuafoʻou, fakataha mo hono tehina ko Simote Feohi, naʻa ne ʻilo ai ʻa e fanauʻi ko eni ʻa e tamasiʻi ko Penisimani, ʻi he ʻaho 26 ʻo Maʻasi, 1942. Naʻe fai leva e kole ʻe Sione Folau ke fakahingoa e tamasiʻi ko Penisimani Folaumoetuʻi. Ko e tauhingoa ia ki hono foha lahi taha naʻe pekia pē ʻi taʻu siʻi. Ko e hingoa Penisimani foki, ko e hingoa ʻo e kaungā tangata mamae ʻo Sione Folaumoetuʻi mei he Kolisi Tonga, ko Penisimani ʻApi ʻo Kolomotuʻa. Penisimani naʻa ne tokoniʻi lahi ʻa Sione Folau ʻi Tongatapu, mo lolotonga ʻene fakaea mo kumu maama ʻi he Kolisi Tonga. Ko e kuonga foki ko ē, ko e feʻofoʻofani fakakaungātangata, naʻe makehe ange ia ʻi he feʻofoʻofani fakatautehina tonu. ʻE fakahā sino ia ʻi he taimi ni, ʻa e fakatau hingoa e fānau ʻi he kaungātangata. ʻUhinga ia naʻe fakahingoa ai ʻe Sione Folau ko hono foha lahi, ko Penisimani Folaumoetuʻi. ʻE maʻu ko ʻene fakalahi tāpuaki ki he fāmili ʻa Penisimani Folaumoetuʻi, ʻa ia naʻe toe fanongo pātele. Neongo naʻe hili ʻa e fakakakato ʻo e fatongia ʻa Sione Folau ʻi Niuafoʻou, ʻa ʻene foki ki Tongalele, ʻa ʻene tukupā pē ko Siosefa ke na tauhi fakatamai ʻa Penisimani, Tokonia, Piniheiki, ʻa Melino. Ko e foki mai ko eni ʻa Sione Folau ko ē ki Tolelika, ʻe kei hoko atu pē ʻene tauhi fakatamai kia Penisimani. Aʻu pē taimi naʻa ne kei ako ai, ke tuku hake ki Niua, aʻu ke ne hiki mai ʻi Nofo Laupaka, ʻe kei hoko atu pē ʻene tauhi fakatamai. ʻE aʻu ki he fua fatongia fakaʻosi ʻa Penisimani naʻa ne fakanofo ia ko e pātele ʻi he 1970 tupu ʻi Lapaha, ʻo fakahoko pē ʻe Sione Folau hono fatongia fakatamai ki ai. ʻI he meʻa holo ʻa Pātele Penisimani lolotonga ʻene fua fatongia maʻa e Siasi mo e ʻEiki, naʻa ne kei kumi taimi pē ke ne maʻu, ke ne meʻa ange ʻo ʻaʻahi kia Sione Folau mo Siosefa, pehē ki he toe ngaahi fānau. ʻE tauhi ai hono vā, hono ngaahi taʻokete, mo e tuofāfine. ʻI he tātāʻiku hono ui ʻo Sione Folau, 1980 tupu siʻi, naʻe meʻa ange ai ʻa Pātele Penisimani, ʻo aʻu ki he ngaahi tāpuaki fakalotu, ʻo teu e folau ki ʻItāniti. ʻI heʻene pekia naʻe hoko atu Penisimani hono fatongia ko e foha. Pehē ki he pekia ʻa hono tuofefine ʻi Nuʻusila Ni, mo Tangoi ʻo ne hoko ʻi Nuʻusila Ni, 1989, naʻa ne meʻa mai ʻo fakahoko hono fatongia ko e tuongaʻane. ʻI he pekia ʻa ʻAisake Langi Folaumoetuʻi, naʻa ne fakahoko e meʻa tatau, ne meʻa mai mei he kāingalotu palokia mei Kolonga, fakahoko ʻenau misa ʻi he meʻafaʻa ʻEiki, pea pehē foki fakakakato hono fatongia ko e tehina ʻia ʻAisake Langi Folaumoetuʻi. ʻI he pekia ko eni ʻa e ʻofefine ʻo hono taʻokete ʻe taha ko Viliami Ponipate, ko Lupea Puhia Folaumoetuʻi ʻi ʻAositelēlia, ko Pātele Penisimani naʻa ne tataki ʻo ʻau misa ʻi he meʻafaʻa ʻEiki. Ko e ongona fakaʻosi kiate kimautolu Pātele Penisimani, ko ʻene fetuʻutaki mai mei ʻAositelēlia, ʻi heʻene meʻa ʻa e pekia hono taʻokete ko Viliami Ponipate ʻi Sune ʻo e 2021. ʻA ia ʻi heʻene fokotuʻutuʻu, ʻe meʻa mai ʻa Pātele ʻi he ʻaho ʻo Viliami Ponipate, ke ne fakahoko ʻa e fatongia ko e ʻulumotuʻa. Ka koeʻuhi ko e fokoutua Kōviti mo e fetaputapui, naʻe ʻikai ke lava ia. Ko e manatu melie ʻa e tuofefine ʻoku na kei moʻui, ko Pātele Penisimani Folaumoetuʻi, ko Kalisi Kitavake mo Sālote ʻUofuka. Ko Penisimani naʻa ne lau ko e tāpuaki ko hanau tuongaʻane. Naʻa nau polepole ʻi heʻene fua e hingoa ko Penisimani Folaumoetuʻi. Naʻa nau toe polepole foki, ʻe taha tonu ia ʻi he fāmili, ne hoko atu ʻa e fatongia ʻi he lotu, naʻe fakahoko ʻenau kui, Faifekau Samuela Takini. Naʻa nau toe polepole foki ʻi he natula ʻo e tangataʻeiki pātele, ko e lea mokomoko, lea fakanonga, ko e lea poupou, ko e lea fakalotolahi, ko e ʻulungaanga fakatōkilalo. Tokolahi ʻa mautolu pē ke mau kei fiefia, natula ʻo e tangataʻeiki pātele. Ko e ʻao fakatupu ʻe houʻeiki mo kāinga, mau kole ke ʻoatu muʻa ʻemau fakaʻapaʻapa makehe ʻa e fāmili Folaumoetuʻi, ki he faʻē hita ko Melino, ʻi he tauhi tama naʻe fai ki he Pātele Penisimani. Pea pehē kiate kimoutolu kotoa, ʻulumotuʻa mo e fāmili ʻeiki, faʻē, ʻo Pātē Penisimani. Neongo pē naʻe ʻi ai e ngaahi kōnounō, ʻo mau faʻahi, ʻi he taimi niʻihi, ʻi he taimi lahi, ʻi he fakakakato ʻo e fatongia tamai. Ka ʻoku ou kole pē ke hūfanga pē he lotu lelei ʻo hotau ʻEiki. ʻOku mau salute ʻa e fāmili faʻē, ke nau fakakakato ʻo e fatongia tamai ʻo kimautolu. Pehē foki ke nau fakahoko ia fungani ʻenau fatongia faʻē. Ko e faʻē fika moʻoni eni, ʻe hoko ko e tāpuaki ki he siasi mo e fāmili, ʻi he fānau tama. ʻOku mau lotu hūfia ʻa e fononga laumālie ʻo Pātē Penisimani Folau Muetui, ke hoko atu ʻene fakafeʻao ki he ʻOtua Māfimafi, ʻi hono ʻapi ʻoku teu mo ia ʻi hēvani. Ke ne toka ʻi he nonga mo e kelesi māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua Māfimafi. Ko e leva malanga ʻo e kau. ʻOku ou ʻAniasi. Kole pē ke u ʻoatu fakahoko atu ki he finemotuʻa mo e fai fatongia mei faʻē, ko Pua, ko Metelini, ko e mokopuna ʻo ʻEmelini. Ko e kiʻi puipuituʻa ʻo Pātē Penisimani Folau Muetui. Tongoheta Haʻapai, Angahala mo Poʻo, pea mo ʻAlei mo Paha Tongatapu. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e kātoa tapu ʻi he tāpunaku. Fakatapu ki he fale tapu ni. Fakatapu ki he tama pilinisi, Tangalewa ko Tupili, ko e tumutumu ʻo Kauvalaʻuta, pea mo e Taʻaʻi mo e Aka. Fakatapu kia Pātē Simani Ngata, mo Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga. Fakatapu ki he pekia ʻoku tau manatua, Pātē Penisimani Folau Muetui, ʻoku siʻi toka ʻi hono fakalakipā. Fakatapu ki he Falefā. Fakatapu ki he kau matāpule mo Haʻa Fakaʻolunga. Fakatapu kia Penisimani Folau Muetui mo e kāinga ʻeiki mei Tongoheta Haʻapai. Fakatapu kia ʻEtuate Lomu mo e kāinga mei he Taʻaʻi mo e Aka. Fakatapu ki he ngaahi haʻa kotoa ʻoku faʻa fakatapua. Fakatapu ki he kāinga ʻofa kotoa, ngaahi maheni, fāmili, pea mo kimoutolu, siʻi ngaahi fofonga kotoa ʻoku tau fakatefua ʻi he fale tapu ni. Koeʻuhi ko e pekia, ko e pekia, Pātē Penisimani Folau Muetui, ʻoku mou ʻofaʻanga, kuo ne fakatō mai. Ko e fāmili faʻē ʻa Pātē Penisimani Folau Muetui. Kamata pē mei he ongo mātuʻa ʻa faʻē ʻa Pātē Penisimani, ko ʻEmelini Maku, ko Angahala mo Poʻou, ʻAveu, Lapa, Tongatapu. Ko e ongo mātuʻa ʻEmelini Maku, ko Maku ʻOfa Lomu mo ʻAna Lakaangi ko Tofili. Ne na fanauʻi ʻa e fānau ʻe toko ono. Ko e fānau fefine ʻe toko fā, pea mo e tangata ʻe ua. Ko e lahi taha, ʻEmelini Maku, faʻē ia ʻa Pātē. Hoko ki ai ʻa Fīnau Williams, ko ʻene fānau, ʻoku nau tokolahi ʻi Nuʻusila. Ko nau kōkō. Ke meʻa ʻa. Hoko ki ai ko Mele ʻAʻosivi, ʻoku ʻi ai hono fanga mokopuna. ʻAlamoti Maku ʻOfa. Sione Maku ʻOfa. Pea ko e siʻisiʻi taha ko Sulia Lelea. Kuo pekia ʻa e taʻokete ʻo Pātele Penisimani, ʻa Viami Lasitani Tukala, ko e kiʻi ʻofefine siʻi taha ʻo Lasitani Tukala. Mo e taʻokete ʻo e hē. Mo honau tuofefine ʻe toko taha pē ko Laumanu Talao. Pea ko e siʻisiʻi taha ko Loilani, ʻa ia ko Lui pē ʻoku siʻi kei moʻui, pea ʻoku nofo ʻi Tonga. Tonga. Naʻe fānau ʻa Pātele ʻi Angahā, Niuafoʻou, ʻi he ʻaho 26 ʻo Maʻasi, 1948. Siʻi mei aʻu ʻa Pātele ki hono taʻu 80. Naʻe hiki fonua mai ʻa Pātele mo hono fāmili ki ʻAele Lapaha ʻi he Mōfia ʻa Niuafoʻou ʻi he 1946. Naʻe hū leva ʻa Pātele ʻo ako ʻi he ako teu ʻa e Puleʻanga ʻi Tataka mo Tonga. Pea mei ai naʻa ne lava ki he Kolisi ʻApifoʻou. Naʻe hoko atu leva ʻa e ako ʻa Pātele ʻi he Kolisi ʻApifoʻou. ʻI hono taʻu fakaʻosi, naʻe fakanofo ʻe he ʻapiako ko e matāpule lahi, pe ko e head boy, ko e taʻu ko ia. Naʻe manako pea ʻiloa ʻa Pātele ʻi he vaʻinga ʻakapulu. He naʻe kau foki ʻi he timi hau ʻa e Kolisi, ʻa ia ʻa e Kolisi ʻApifoʻou, ko e fuofua taimi eni ke nau ikuna ai ʻa e feʻauhi ʻo e ngaahi kolisi. Naʻa ne lavaʻi ai pē ʻa e ongo sivi fakapuleʻanga ʻa Tonga, ko e Lower pea mo e Higher Leaving Certificate. Kimuʻa ʻa e ʻosi ʻa e ako ʻa Pātele Penisimani mei ʻApifoʻou, naʻa ne fakalea ai kia Bishop Rogers ʻa ʻene fakaʻamu ke luva ʻene moʻui maʻa e Siasi. Naʻe tali fiefia ʻe Bishop Rogers ʻa e kole ʻa Penisimani. Pea kamata leva ʻene teuteu ki he lakanga taulaʻeiki ʻi he ʻApi ʻo Lotu ʻi Haveluloto. Naʻe hū ai pē ʻa Penisimani ʻi he kautaha felela ʻa e Siasi ʻi Fisi. Naʻe fakanofo ʻa Pātele Penisimani ki he lakanga felela ʻi he ʻapiako felela ko Veito ʻi Fisi. Pea ngāue ai pē ʻi Fisi feʻunga ko e taʻu ʻe 13. Fakafetaʻi. Naʻe fakatokangaʻi ʻe he pule ʻo e kautaha, Pātele Soane Malia, ʻoku ʻi ai ha ngaahi lelei makehe ʻia Pātele Penisimani ʻoku feʻunga ke hoko atu ki he lakanga pātele. Pea mo hoko atu ai ʻene fai fatongia maʻa e Siasi. Ko ia naʻe fakafolau leva ʻa Pātele Penisimani mei Fisi ki ʻAositelēlia ʻi he taʻu 1971, ki he seminālio ʻa e kautaha Missionaries of Sacred Heart ʻi Kensington, New South Wales, ke kamata ʻene ako ki he lakanga pātele. Naʻe fakapaʻanga ʻene ako ko eni ʻi he seminālio ʻe he Taiosisi ʻo Sydney. Lolotonga ʻi he seminālio ʻa Penisimani, naʻa ne maʻu faingamālie ai ke ne hū he Technical and Further Education ʻi Randwick, Sydney, ʻo maʻu ai ʻene University Entrance. ʻI he taimi ko ia, koeʻuhi pē ko e tokoni ki heʻene ako ʻi he seminālio. ʻI he 1977, naʻe kātoangaʻi ai ʻe he kāinga Tonga Katolika ʻo ʻAositelēlia ʻa e hoko ʻa Penisimani ki he lakanga tīkoni. Pea folau atu leva ki Tonga ki hono fakanofo ki he lakanga pātele ʻi he ʻaho 8 ʻo Tīsema 1978. ʻA ia ko e taʻu eni ʻe 43 kuo lavaʻi ʻene ngāue fakapātele. Ko e ngaahi palokia mo e feituʻu naʻe ngāue ai ʻa Pātele Penisimani maʻa e Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē, ko Vavaʻu, ʻOuma Tongatapu, ʻEua, Haʻapai, Nukuʻalofa, Lapaha, Kolonga, pea mo Niuē. Pea pehē foki ʻene ngāue taʻu lahi ʻi he Taiosisi ʻo Nuʻusila ko Shetland maʻa e kakai Tonga. Lolotonga ʻene kei ngāue ʻi Tonga, naʻe maʻu faingamālie ʻa Pātele ke ne ako ʻi Ireland ʻi he taʻu ʻe ua. Pea ʻi he ʻosi ʻene ako, naʻe foki atu ai ki he seminālio ʻi Fisi ʻo faiako ai. Ka ʻi he 1997 leva, naʻe vahe mai ai ʻa Pātele ʻi he Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē ki ʻAositelēlia. Pea ko e fuofua taimi eni ke ʻi ai ʻa e full-time chaplain maʻa e kāinga Tonga ʻo ʻAositelēlia. ʻI he 1997, naʻe kominio Tonga ʻe 11, kuo fokotuʻu ʻi Niu Sauele pē. ʻI he taʻu 2007, ko e lava ia e taʻu ʻe hiva e fai fatongia ʻa Pātele Penisimani ko e chaplain maʻa e kāinga Tonga ʻo ʻAositelēlia. Naʻe fiemaʻu leva ʻe he ʻEiki ʻEpikopō ʻo Tonga ke foki hifo ʻa Pātele ki Tonga ke hoko atu ʻene fua fatongia mei ai. Ka ʻi he lolotonga e ngāue ʻa Pātele ʻi ʻAositelēlia, naʻe toe lava ai ʻo fokotuʻu ha kominio foʻou ʻe 22, ʻo kau ai ʻa e Kominio ʻi Brisbane, pehē ki Cairns, Kuinisilani, Vikatōlia, Kenipela, ACT, Perth, ʻo fakakātoa leva ko e ngaahi Kominio Tonga ʻe 33 ʻi ʻAositelēlia fakakātoa. ʻI he tau atu ʻa Pātele ki Tonga, naʻe vahe leva pē ʻene tauhi palōkia maʻa e palōkia Kolonga. ʻI he ʻosi ʻa e taʻu ʻe tolu ʻa e tauhi palōkia ʻa Pātele ʻi Kolonga, naʻe tatau leva ki he ʻEiki ʻEpikopō mo e Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē, kae foki ki ʻAositelēlia ke fakahoko mo fakaaʻu ʻene ngaahi fakaʻamu ko ē ke ngāue maʻa e Taiosisi ʻo Sydney, he naʻe ʻikai ngalo ʻiate ia ʻa e fakapaʻanga ʻa e Taiosisi ʻo Sydney ʻene ako ʻi he seminālio. ʻI he taʻu 2010, naʻe kamata ngāue leva ʻa Pātele maʻa e Taiosisi ʻo Sydney ʻi he palōkia ʻo Koonunga. Hoko atu ai ki he palōkia Holsworthy, pea fakamuimui leva ki he palōkia Meadowbank, ʻo aʻu ai pē ki heʻene maʻu vāhenga mālōlō ʻi he 2019. Ko e kakato eni ʻo e taʻu ʻe hiva ʻi he ngāue maʻa e Taiosisi ʻo Sydney. ʻI he maʻu vāhenga mālōlō ʻa Pātele ʻi he taʻu 2019, naʻe ʻoange ʻe he Taiosisi ʻo Sydney ʻa e ʻapi nofoʻanga ke nofo ai ʻa Pātele mo ʻene meʻalele, ke hokohoko atu pē ʻene fai fatongia fakapātele maʻa e kakai ʻo kapau ʻoku fiemaʻu. Ko ia naʻe ʻikai mālōlō pē ʻa Pātele ʻi heʻene maʻu ʻa e vāhenga mālōlō. Ka naʻa ne kei tali ʻio pē ki he kole kotoa ʻa e kāingalotu Katolika, ʻo tatau pē ki he kāinga Tonga, kau pālangi, pea mo e ngaahi matakali kehe foki. Pātele, naʻa ke laukau ʻaki ho niuhā, pea te mau sitapaki ʻo silaʻi hoʻo fatu moʻui mo hoʻo fatu tangata. He kuo ke tongi, ke toka ʻi homau ngaahi loto. Naʻe ʻikai te ke tuituivao, ka naʻa ke filifili kakala hingoa pē ke fai ʻaki homau ngaahi moa. Naʻa ke akoʻi mo talaki ʻa e lāngilangi ʻo e ʻOtua ʻaki pē hoʻo ʻulungaanga, pea mo hoʻo loto ʻofa, ʻikai te ke filifili mānava. Naʻa ke kākina, pea ke fakamuʻomuʻa hoʻo vaevae manava. ʻIsa, he naʻa ke ʻiloʻi pē ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe taha te ke lusia ki taulanga. Folau ā Pātele mo homau faʻē tapu, ʻa e Taʻahine Taupoʻou ko Malia. He naʻa ke fakahekeheka mo fakatōtōlaʻā fakaʻosiʻaki ʻi hoʻo tautapa, fakalaulauloto mo e huafa māʻoniʻoni. Fakatauange ke ke toka mo fiemālie ʻa e ʻEiki. ʻIkai ngalo ho fofonga, pea mo hoʻo ngaahi talatalaifale. Pea neongo kuo ke kuli, ka ʻoku mau kei fakafetaʻi pē. He ko hai kimautolu ke mau ʻekea, ʻio, ko Iāue naʻa ne foaki, pea ko Iāue pē kuo ne toe toʻo. Fakafetaʻi. Pātele Soane Maki, ki he kau taʻahine taupoʻou, pehē ki he kau tauhi, ki he kau pule ngāue, kāingalotu, ʻa e kāingalotu Tonga ʻi Nuʻusila ni. Fāmili, mo e ngaahi maheni, mo e kau ngāue kotoa. ʻOku ou kole hoʻomou fakamolemole maʻaku. Mo fakamolemoleʻi ange muʻa au ʻi heʻeku ngaahi tōnounou kotoa pē. ʻOfa lahi atu homou ngaahi fofonga kotoa. Tuku muʻa ki ʻataʻatā ho hala, ʻo Sangato Petelo ē mo ʻene fatunaki ʻoku taʻau mai, kuo taimi ke ma fononga. Ko e ngata pē ia ʻa e kiʻi puipuituʻa ʻo Pātele Penisimani kuo felau mo e kui. Fakamolemole pē he fuoloa. Kapau naʻe ʻi ai ha lea ʻe fakamātatuʻa, ʻoku ou kole ke u hūfanga pē ʻi he tau faʻē tapu ko Malia. ʻOfa atu. Mālō e. Mālō e kiʻi nofo ko ē, kiʻi momeniti, ʻo fakalaulauloto muʻa ki he ngaahi fakamatala ko ē kuo fai, ʻo fanongo he hisitōlia, ʻa e fononga, mo e ngāue ʻa e Tamai ʻOtua, ʻo kiʻi fakakaukau ki ai, ʻo tuku hake leva, ʻo ko e tau misa. Tokoluga. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOua ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Kāinga ʻofeina ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻilo pē ʻuhinga ʻo ʻetau fakataha mai ʻi he efiafi ko eni, ke fai ha fakafetaʻi, fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi, ke foaki mai e tamaioʻeiki ko eni, mo e fāmili, ʻetau fiefia fanongo ki he fakamatala ʻi he anga e tupu, mo e ngāue naʻe fai ʻe he tamaioʻeiki. Ka fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻi he tataki naʻe fai ki heʻene moʻui, lava ai e ngāue fai. Ka neongo e meʻa ko ia, tau ʻilo pē, ko e tangata, ko e meʻa vaivai pē, pau pē naʻe ʻi ai e ngaahi tōnounou ʻi heʻene fai fatongia. Pea pehē pē mo kitautolu. Pea ke tau kole fakamolemole muʻa ki he ʻOtua, ʻi he ngaahi fehālaaki ʻo e fai fatongia mo e moʻui, mo e ngaahi lava ke tau taau mo kotoa, ʻi he moʻui hake feilaulau toputapu ʻo e efiafi ko eni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai, mau kole ke ke hangai fakamolemole muʻa ki he kakai ko eni kuo fakataha mai he efiafi ko eni, ko ʻenau tengihia mo hūfekina ʻo e tamaioʻeiki ko Pātele Penisimani Kulaomoetuʻi. Naʻa ke fili ia mei homau lotolotonga, mei he fāmili, ʻe ʻOtua, ke ne hoko ko e pelepitelo, ko e faifekau, ko e tauhisipi maʻa hoʻo fanga sipi, ʻi he feituʻu kotoa pē te ne fononga ai, pe fai fatongia ai. Mau kole atu ʻi he efiafi ko eni, ʻa hoʻo ʻEiki, fakamolemole ange muʻa siʻi tamaioʻeiki ni ʻi haʻane ngaahi vaivai fakaetangata, mo ha fai fatongia naʻe ʻikai tuha mo taau ki hoʻo ʻAfio. Ka ʻi hoʻo fai meesi, ʻoange muʻa ki homau tokoua ni ke ne kau ʻi hoʻo kau māʻoniʻoni mo e kau fakafeʻao ʻo hoʻo Māfimafi ʻi langi na. ʻOku fai atu ʻemau kole ʻi he huafa ʻo Kalaisi ko homau ʻEiki. A reading from the book of Sirach. When you come to serve the Lord, prepare yourself for testing. Set your heart right and be steadfast, and do not be impetuous in time of calamity. Cling to him and do not depart, so that your last days may be prosperous. Accept whatever befalls you, and in times of humiliation, be patient. For gold is tested in the fire, and those found acceptable in the furnace of humiliation. Trust in him, and he will help you. Make your way straight and hope in him. You who fear the Lord, wait for his mercy. Do not stray, or else you may fall. You who fear the Lord, trust in him, and your reward will not be lost. You who fear the Lord, hope for good things, for lasting joy and mercy. Konga tohi, toʻo ia mei he tohi ʻa ʻIkilisiasitikusi, vahe 2, veesi 1. ʻO ka ke kahaʻu leva ke fai ha fatongia ki he ʻEiki ʻOtua, pea ke teuteu ki haʻo ʻahiʻahiʻi. ʻAi ho loto pe mafu ke tokamālie, ke tuʻu taʻengauea, pea ʻoua naʻa puputuʻu ʻo ka hoko mai ha faingataʻa. Pīkitai ki he ʻEiki, pea ʻoua naʻa ke manavahē ʻiate ia. Koeʻuhi kae lava ke fiefia ʻa e toenga hoʻo moʻui. Tali fiemālie pē ha meʻa ʻe hoko kiate koe. Pea ʻi he taimi ʻe lauʻikoviʻi pe lumaʻi ai koe, ke ke tuʻu kalikali pē ʻi he ʻEiki. He ko e koula, kuo pau ke siviʻi ia ʻi he afi, pea ʻe pehē pē mo kimoutolu kuo fili. ʻE siviʻi kimoutolu ʻi he fōnise ʻo e lauʻikoviʻi mo e lumaʻi. Falala ki he ʻEiki, pea te ne tokoniʻi koe mo fakatonutonu ho ʻalunga, pea ke falala kiate ia. Ko koe ʻoku ke manavahē ki he ʻEiki, ke nofoʻaki tatali ki heʻene ʻofa. ʻOua naʻa ke mavahe meiate ia, naʻa faifai pea ke hē. ʻA koe ʻoku ke manavahē ki he ʻEiki, falala moʻoni kiate ia, pea he ʻikai ke mole ai ho tāpuaki. ʻA koe ʻoku ke manavahē ki he ʻEiki, ke ke nofo mo ʻamanaki ki he ngaahi monūʻia, tāpuaki mo e fiefia taʻengata. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Aleluia. those who have fallen asleep. For since death came through a human being, the resurrection of the dead came also through a human being. For just as in Adam all die, so too in Christ shall all be brought to life, but each one in proper order. Christ the firstfruits, then at his coming, those who belong to Christ. Then comes the end, when he hands over the kingdom to his God and Father, when he has destroyed every sovereignty and every authority and power. For he must reign until he has put all his enemies under his feet. The last enemy to be destroyed is death. Ko e folofola hono ua, toʻo ia mei he tohi ʻa Kolinitō, vahe 15, veesi 20 ki he 26. Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻi he fou mai ʻi ha tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻi ha tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga, ko e polopolo ko Kalaisi. Hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai. Toki hoko ʻa e ngataʻanga ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua. ʻIo, ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui ʻa mate, he ʻoku lau, naʻa ne tuku ke ʻi he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Toʻo mei he vahe hono 10. Pea folofola ʻa Sēsū ʻo pehē ki heʻene kau ako, Ko au ko e tauhi sipi lelei. Ko e tauhi sipi lelei, ʻe liʻaki ʻe ia ʻene moʻui maʻa ʻene fanga sipi. Ko ha tauhi sipi totonu, ʻoku ʻikai hangē ia ko ha tauhi sipi lelei. He ʻoku tauhi ia ki he fanga sipi ʻoku ʻikai ʻaʻana. Pea ko e sio atu pē ʻa e taha ngāue totongi ʻoku haʻu ha uofi, kuo hola ia. Kae ʻikai ke tauhi ki he fanga sipi. Pea ʻoho mai leva ʻa e uofi ʻo keina mo fakamovetevete ʻa e fanga sipi. Ko e hola ʻa e taha ngāue totongi, he ʻoku ʻikai ke mahuʻingaʻia ia ki he fanga sipi. Ko au ko e tauhi sipi lelei. ʻOku ou maheni mo e fanga sipi, pea ʻoku maheni e fanga sipi mo au. ʻOku hangē pē ia ko e maheni ʻeku Tamai mo au, pea maheni au mo ʻeku Tamai, Kuo u mateuteu au ke haʻu ʻo mate maʻa ʻeku fanga sipi, ka nau hao kinautolu. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻo e ʻEiki. Kāinga ʻo e ʻOtua, ʻoku ou fakatohi, tō mei he tohi ʻEkilisiasitikos. Ko e tohi ko ia ʻoku ke heke maʻu e tohi ʻa e ngaahi siasi ko ē. Ka ko e tohi ia ʻe hā ʻi he Tohi Tapu Katolika. Ka ko e fakahinohino ʻoku fai mai ʻe he tohi ko eni kiate kitautolu, mahuʻinga. ʻA ia, pehē mai, ka ʻi ai ha taha ʻe pole pe fili ke taki ʻi ha kulupu, pe ko ha ngāue, pe ko ha fatongia, ʻoku totonu ke mateuteu e tokotaha ko ia maʻu ai pē, ʻikai ke popular ʻene fai fatongia ki he tokotaha kotoa pē. ʻE fai hono fakaanga, ʻe fai hono fehiʻanekina, ʻe fai hono luma, mo e hā fua ngaahi meʻa ʻe fai ki he tokotaha. Ko e fakamanatu mai, kapau ko hono ʻatunga ia ko e meʻa ko e taki, tā ko e tokotaha pē, ʻe tapu mo moutolu, fisifisiʻi hono tete. Ka toki tali ha fatongia ke ngāue maʻa e ʻEiki, pe ko e hā pē ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki, ko e meʻa ia kuo pau ke ne matatali. ʻIa, ʻoku ou tui pē kapau te tau fakakaukau atu ki he hisitōlia tangata ko ē, ʻe maʻu pē taha pē ngāue taki. Fakaanga ʻe he kāinga lotu, fakaanga ʻe he kaungāngāue, fakaanga ʻe pe ko hai pē, ʻe ngaahi lea fai ai. Pea ʻi he taimi ni, ʻikai ke aʻu ki ai e ngaahi lau ko ia, pea ʻi he taimi ni ʻe aʻu. ʻE toki ʻilo leva e tokotaha ko ē ʻoku faʻa kātaki, ʻo moʻoni ʻene tangi mo ʻene ngāue, ʻikai ke tokanga ia ki he ngaahi meʻa ko ia. Tuʻu talitali pē hangē ko e lau ko ia ʻa e tohi. Ko e ngaahi, ʻoku ʻikai ko ha fili ia ʻe ha taha, ka naʻe fili ia ʻe he ʻOtua. Kuo pau ke tuʻu e tokotaha ko ia, kapau falala ki he ui ia ʻe he ʻOtua, mo fili ʻe he ʻOtua, tatau ai pē ko e hā, kae tuʻu pē ia ai, ke fai ʻene ngāue. Ka mahalo ʻoku sai pē fakaanga, sai pē mo e lea, tuku hoko pē ʻo fakatokanga ki he tokotaha fai fatongia. Ko e ngaahi ke, ko e ngaahi tohi ko ia. ʻA e leo ʻi he ofe. ʻA e telefoni. Ko e fakalava ko eni meʻa ko e telefoni. Ko e meʻa ko e hā ʻOtua ʻi he tokotaha telefoni. ʻIkai ke lava ia ʻo mamaʻo mei ai. Kiʻi faingamālie pē ʻoku matonga e fakaʻuli he taimi ni. Ko e kiʻi tuʻu taimi siʻi ko eni, ko e maama ke liliu, ʻo sio telefoni. Ko e liliu ko e maama, ʻoku kei fai pē sio telefoni. Ko tautolu control tautolu he telefoni. ʻOku kole pē tautolu, ko ia, ʻoku ʻi ai e pule telefoni, ʻe tautolu. Ko e ʻuhinga ni ko e tohi ko e Sāpate, ʻe tohi ko e Selemaia, ʻo matala ʻe Selemaia, ki he folofola ko e ʻOtua fai kiate ia. Manatuʻi, kimuʻa hono fānau, hono fitamaʻi koe ʻi he manava ʻo e faʻē, naʻa ku ʻiloʻi koe. Kimuʻa ke fānau mai hono faʻē ʻi māmani, naʻa ku ʻosi ʻiloʻi koe. Pau te tau kiʻi fakakaukau he kiʻi foʻi veesi ko ia. Mahuʻinga ʻaupito ia kiate kitautolu. ʻOku fakahā mai ʻe he folofola kiate kitautolu, ko e hā pē meʻa ʻe hoko heʻetau moʻui, manatuʻi, tau ʻi he meʻa ko e tāmaki. Ka ki he ʻOtua, pe ko e hā pē, kuo ʻosi ʻafioʻi ʻe ia e meʻa ko ia mei ʻitāniti. Mo e meʻa kilukilua kiate kitautolu he ʻaho ni, ʻosi ʻafioʻi ʻe he ʻEiki e meʻa ko ia ʻe hoko. Ka ko e pehē, hangē, we look small in front of God. And so we should be. In fact, we are almost nothing in front of God. But that Almighty God has done much, has done a lot for us. To show us that even though we might be small in our own estimation, but to Him, you are very important. You are made in His image, and therefore you are important. Nice to feel that way, that we are somebody. Pea ko e somebody ko koe, ʻoku ʻofeina koe ʻe he ʻOtua, pea ʻoku ʻofeina mālō, ʻe ʻosi e fononga ʻi māmani ʻoku tau ō ange ki ai. Ka manatuʻi ko e kiʻi nofo ʻi māmani, fuonono. Ka veve mai, ka mai, meimei taʻu 80, ka kuo hoko mai ʻa e ʻOtua kiate ia. Mālō pē kuo hoko mai 80. Ke fai ni, mālō kuo aʻu 100. Kae aʻu ki he 100, ko e mānava pē, kae kei lava mai. Ka ko e fakaʻosi, tau mate kotoa pē. Fuonono e moʻui, ka ko e moʻui ko ē te te laka atu ki ai, ʻoku ʻitāniti, fakaʻitāniti. Ko hono fakalea, ʻikai toe ngata. ʻA ia, fakatokanga pau ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Fakaʻaonga ʻa e kiʻi short life that you have here on earth, use that shortness of life to work your eternity. He ko e finangalo ke tau ō ange kotoa pē ki ai. ʻIkai fakaʻamu ke tau mohe. He ko e hā pē ia tataki ʻetau fononga, ʻomi, tāpuaki, mo e kelesi, kalāsia, tokoni mai kiate kitautolu he fononga. He ko e tau pē tau fakaʻaonga e meʻa ko ia. Ko e faʻahinga meʻa ia naʻe ngāue ai ʻa Pātele Penisimani, kau mau, ka tau fai ka ko ia ia, mo e kau faifekau ʻa e siasi. Kau tāupoʻou, kau ngāue, kau fefine, kau ngāue he ngāue ko ia. Ko e ngāue ko e fetokoni, ko e manatu mai, ke toenga ko e kakai, manatu. Ko e moʻui ʻe fuonono, kae ngāue tokanga, ke moʻui koe, ʻoku ʻikai ke toe ngata, fakaʻitāniti. ʻOku ou manatu ke tau ō kau ia. Fakamālō e putu mo e ngaahi meʻa pehē, ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku fai ki heʻetau fakakaukau. Tau ō ki he say goodbye, ʻo hanga ʻetau ʻofa, he tokotaha ko ē moʻui he ʻOtua, kae hoko pē ko e fakamanatu mai kiate kitautolu, manatu, ʻe ʻi ai hoʻo ʻaho. He ko e ui e ʻaho ko ia, ka tau ange, ʻoku teuteu ʻa e ki ai. Ko e meʻa ʻoku maʻu ʻe au, he tau fakataha mai he ʻaho ko eni, tau fanongo pē ki he ngaahi fakamatala, he kau ʻi he ngāue naʻe fai ʻe he tamaiki ko ē, ko e Penisimani, fakaʻofoʻofa ʻetau fanongo ki hono tafaʻaki, fakamatala mai ʻa e faʻahinga fakatātā ʻo e moʻui ʻa e tamaiki ko ē ko eni, tau fonu fiefia. Ko e ʻuhinga ʻetau fakataha mai, ʻikai ngata pē ko e fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻi heʻene moʻui naʻe foaki ange ʻe he ʻOtua, ka tau toe fiefia mo kitautolu, ʻi heʻetau fanongo ki ha faʻahinga meʻa ʻe lava ke tokoni mai, ʻi heʻetau moʻui fakatāutaha, tokoni mai kiate kitautolu, ʻi he anga e teuteu hotau ʻamui. Ka tau ange tuku tāpuaki mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, monūʻia ʻetau moʻui, pea pehē pē ʻetau fakataha mai ke fai ha fufukina, mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e ngaahi tamaioʻeiki, fai fatongia, Pātele Penisimani Kulamoitū. Ka tau meʻa ʻa e ʻOtua. Moutolu naʻe teuteu ke fai e lotu, ngata pē mai tuku mai hē, ʻe ʻOtua Māfimafi ko ʻemau Tamai, mau haka ʻi he langi kuo tau. Mau fakatahataha mai e fāmili, fai hono hūfekina, ʻo fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio, ʻoku ʻalu mai e tangata ko eni, Pātele Penisimani Fakamoetuʻi, ke mau kaungā ngāue, ke mau kaungā fononga. Ka ko e ui atu ia homau lotolotonga. Fakamolemole ʻEiki ke tali ʻemau ngaahi kole. Hūfekina ai pē e tamaioʻeiki, kae ʻumaʻā kimautolu ko eni ʻoku mau kei moʻui. ʻEiki ē, talamai ʻemau kole ni. We are so grateful and thankful that you blessed us with Father Penisimani for 79 wonderful years. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. Tamai ʻOtua, ko e hā ke ʻoua ʻoku ke toka ʻi maʻana mei langi na. ʻO ʻafio hifo ki heʻemau fututufia mo e tali. ʻAloʻi mata ke mau tali ho māfimafi fakaʻotua. ʻIsa, kae toe fēfē, he naʻa ke hifo ʻo tuku tangata, ke tau ʻinasi tatau hono haʻu mai. ʻOku mau kole ange ke mafao mai ho toʻukupu ʻo hapai atu siʻi laumālie, kau hoʻo tamaioʻeiki ko Pātele Penisimani Fakamoetuʻi, ke ne fakafeʻao ki he ʻAfiona. Moʻoni pē tala, kuo mapaki pā, kae kei ʻalaha hono tuʻuʻanga. ʻIo ʻEiki, ʻaho ē mo taʻeʻiloa, he kuo poupouʻi ʻa e ʻapi ʻo Fangasia, pea tangi lau ʻa siʻi tavake ʻo Vaʻinai. Kae loloa pē ʻo tengihia he manumaki ʻo e paepae pē. Ko e piuaki mei lolofonua, ko e tala kātoa. ʻEiki, ʻe mau ui pē ho takafalu ʻi ha nonga mo ha tāpuaki. ʻOku mau kole ʻi he tui. Ke tau hūfia e faʻahinga tapu. Ke tāpuaki ʻa e huafa ʻo e ʻEiki, he ʻoku lelei ia. ʻOku tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. ʻOku mau kole ho ngaahi kalāsia tokoni, ke fai tokonia ʻemau Tuʻi Tapu, siʻi kau ʻepisekopo, kau pātele, mo e kau hui fuakava, ʻi he lakanga mamafa ʻoku nau fuesia, ʻi hono tataki, talaki ʻo ongo lelei ki hoʻo kakai. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻE ʻEiki ʻOtua, ko koe naʻa ke ʻi he ʻaneafi, ʻaki ʻa e ʻofa mo e melino, kae lava e hoko homau ngaahi fāmili ko e talakiʻanga ʻo e puleʻanga ʻi māmani. ʻE Laumālie Māʻoniʻoni, tataki homau ngaahi fāmili ke taumuʻa ʻo tonu ʻa e fononga ʻoku mau fai, pea ke hoko ʻo taau ʻemau moʻui ʻi he ʻaho kotoa pē, pea ʻoua muʻa naʻa tuku ke ikunaʻi kimautolu ʻe he fili. ʻE Malia, te ke momoe hake homau ngaahi fāmili tāutaha ki ho ʻAlo. ʻOku mau tuku kakato ʻemau moʻui ke hoko ko ʻene meʻa maau. ʻOku mau kole ʻi he tui. Our Heavenly Father, we ask you to bless Father Pensimani's mother's family at this time of grieving. May we find peace in you, Lord. Lord, hear our prayer. Ke tau hūfia ʻa e tala. ʻEiki, ʻoku ʻikai tuku ʻemau tāpuaki ho huafa, ʻi ho kalāsia tokoni, ke fakapulupulu ʻaki ʻo taukaʻi homau ngaahi siasi, fāmili, kāinga, lotu mo e puleʻanga. Ke fai mai mei he kesi ʻo hono fale kesi, fakalotolahi, mo nau molemole muivai ʻa e ʻAfiona, ke nau aʻusia ʻa e taki fakaʻotua. ʻOku mau kole ʻi he tui. Ke tau hūfekina ʻa e kalāsia. Ko ia ʻoku kukuki ʻa e kahui mo e koloa naʻa ke foaki, ko e talavou ʻo e finemui. Ke ke fakalekesi ʻo tohitohi ʻi honau loto ʻa e moʻui ʻofa mo e melino. Faʻa kātaki, foaki, fetokoniʻaki, ʻa e hilioa ʻa e moʻui faikole. Ke afea mo fakatokolahi ʻa e kalāsia ko e pātele, tāupoʻou, mo e moʻui fuakava. Pea pehē foki ki he Pensimani tāupoʻou. Mau kole ʻi he tui. O Holy God, guide Father Pensimani's soul into the promise of life to be with you in your loving arms. ʻOku mau kole ʻi he tui. ʻOtua ko ʻemau Tamai, ko e ngaahi kole ʻoku mau muimui atu he efiafi ni ki ho ʻAfio, molemole ke tali ʻa ʻemau ngaahi kole, fakaivia kimautolu ʻa ho tāpuaki pea mo e kelesi fakalangi. Lava ai ke mau fakahoko ʻemau ngaahi fatongia ke lelei mo taau, mo e anga ʻo fakahinohino ko ia kiate kimautolu, ke mau ʻofa moʻoni kiate koe, ke mau feʻofaʻaki, pea mo homau kaungāʻapi. Tali ange ʻemau kole kotoa pē, ʻia Sēsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakalauola. ʻĀmeni. kole, ʻo hōifua e finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi ko ʻetau Tamai, ʻi heʻetau feilaulau ni. ʻEiki ko homau ʻOtua, ʻoku mau hoko ʻo taha pē hono kotoa ʻi heʻemau kau ki hono momoi atu ʻo e feilaulau Tohi Tapu. Ko hono hūfekina hoʻo pelepitelō, tauhi ki ho kakai, Pātele Penisimani. Tali muʻa ʻEiki ʻemau feilaulau mo ʻemau hū ʻoku fai atu, ʻi he huafa ʻo Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Tamai, ʻiate kimautolu ʻa e ʻEiki. Hiki hake homou loto. Ke tau feia ha fakafetaʻi ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. ʻIo, ʻoku mātuʻaki totonu mo taau pea mo fiemaʻu mo kimautolu, ke mau hanga ʻo fai pē ʻi he feituʻu kotoa pē ʻo māmani, ʻo fakafetaʻi kiate koe, Tamai Māʻoniʻoni, tuʻunga ʻi ho ʻAlo pē ʻina ko Sēsū Kalaisi, ʻa ia naʻe ngaohi ʻa e meʻa fuli pē, pea naʻa ke toe fetaulaki maʻu ki māmani, koeʻuhi ke ne hoko ko homau Fakamoʻui, pea mo homau Huhuʻi foki, ʻaki e tuku tangata ʻi he ngāue pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea mo hono lave mai foki ʻe he taupoʻou. ʻIo, naʻa ne fai pau ki ho finangalo, ʻo ne maʻu ai ha kakai māʻoniʻoni maʻa e ʻAfiona, ʻaki e fakamafola hono toʻukupuni nima ʻi he kolosi. Koeʻuhi ke ne ikunaʻi ʻa mate, pea mo fakapapauʻi mai ai foki ʻa e toetuʻu. Pea ko ia ai fakataha mo e kau ʻāngelo pea mo e kau sangatofuhā pē, ʻoku mau tuku kolōlia ʻo fakalāngilangi pē ki he ʻAfiona, ʻo mau pehē maʻu pē. koe pē ʻa e fungani māʻoniʻoni, pea ko koe pē foki ʻa e tupuʻanga ʻo e māʻoniʻoni fua pē. Ko ia ʻoku mau fakataha hake ni ai kiate koe, ʻa e fītaulanga muʻa ʻo ke fakamāʻoniʻoniʻi ʻa e ngaahi meʻaʻofa ni, ʻaki pē ʻa e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Koeʻuhi ka hoko ia ko e sino mo e taʻataʻa ʻo homau ʻEiki ko Sēsū Kalaisi, pea ko e meʻatokoni fakalaumālie foki maʻamautolu. ʻI he ʻamanaki ke ne tukuange ʻe ia ia ki he pekia, naʻe toʻo ai ʻe he ʻEiki ʻa e mā mo e fakafetaʻi, pea ne toe patipati leva ʻo tufaki ki heʻene kau ākonga mo ne pehē, Mou toʻo eni pea mou kai kātoa ai, he ko hoku sino eni, ʻa ia ʻe tukuange koeʻuhi ko kimoutolu. Hili ange pē ʻenau taumafa, naʻa ne toʻo foki mo e ipu, ʻo ne toe fakafetaʻi ai pē, pea toki ʻoange leva ki heʻene kau ākonga mo ne pehē, Mou toʻo foki mo eni, pea mou inu kātoa mei ai, he ko e ipu eni ʻo hoku toto. Ko e toto ia ʻo e fuakava foʻou, ʻa ē ʻe lauikuonga pea taʻengata. Pea ʻe liliu foki ia koeʻuhi ko kimoutolu pea mo e kakai kotoa pē, kae fakamolemoleʻi ai ʻa e angahala. Mou fai eni ko hoku fakamanatu. Ko e misitelio ʻo e tui. ʻEiki ē, ʻoku mau fakamanatua ai pē ʻa e pekia mo e toetuʻu ʻo ho ʻAlo. Ko ia ʻoku tuʻu mai ʻe mau hake ni ki he ʻAfiona, ʻa e mā ʻo e moʻui, pea mo e ipu foki ʻo e huhuʻi taʻengata. ʻIo, ʻoku mau toe fakafetaʻi foki kiate koe, koeʻuhi ko e ʻafioʻanga ʻa e ʻAfiona, ʻo tuku mai ke mau tuʻu atu ke fai ha tauhi ʻi he lotolotonga ʻo ho ʻAlo ʻEiki. Pea ʻoku mau toe kole mai foki, ke lotolotoi ai pē ʻiate kimautolu ni hono kotoa ʻa e 21. Tuʻu mai pē ʻi he maau ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, telia e sino mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi, ʻa ē kuo amonekina ke mau kaungā tali fakataha. ʻEiki ē, hanga ʻe he fofonga ʻe fungua ki ho siasi, ʻa ē ʻoku lolotonga mafola atu he funga ʻo māmani. Koeʻuhi ke tupulekina ai pē feʻofoʻofani ʻi hono kakai, pea foki ʻa e maʻu tapu ʻo Fakakiko, kae ʻumaʻā hono ʻeikipolo, Patrick mo Michael, pea pehē foki e faʻahinga tapu hono kātoa, kae ʻumaʻā ʻo kakai ʻofeina. ʻAfio ange muʻa ʻEiki, ʻi hoʻo tamaioʻeiki, ko Pātele Penisimani Fualaumōetuʻi. ʻA ē kuo ke ui kiate ia ke hiki atu ki māmani ki hoʻo ʻAfio. Tuku muʻa kiate ia ʻo hangē pē naʻe kaungā mamahi mo ho ʻAlo ʻi heʻene pekia. Tauange foki ke toe fakataha pē mo ia ʻi heʻene toetuʻu. ʻAfeitaulalo foki ʻEiki homau kāinga pekia kotoa pē, kuo nau ʻosi mālōlō, mo muʻomuʻa atu ʻiate kimautolu. Koeʻuhi ke lava ke nau mātā mo kinautolu ʻa e huluhia ʻo ho fofonga ʻofa. ʻAfeitaulalo mai ʻEiki kiate kimautolu ni hono kotoa, mau fakatahataha mai he efiafi ko eni, ke fai hono fakamālō, ʻo hūfekina e tamaioʻeiki ko Penisimani. Koeʻuhi ke lava ʻo kimautolu kaungā maʻu ʻa e moʻui taʻengata ʻi he ʻaho. Fakataha ai mo Malia, faʻē tāupoʻou ʻa e ʻOtua, kau ʻaposetolo monūʻia hono kotoa, Sangata Petelo Sanele, pea mo e kau sangata fua pē ne nau fakahōifua ʻa e ʻAfiona ʻi he ʻaho ni. ʻOku mau kaungā fakavīkivikiʻi ai pē koe, pea mo tuku kolōlia ai pē ki hoʻo ʻAfio, tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kalaisi. Koeʻuhi ko Sēsū Kalaisi, fakataha mo ʻEne ʻAfio, pea tuʻunga foki kiate ia, ʻoku fai ʻaki ai kiate koe ʻOtua ko e Tamai Māfimafi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e lāngilangi mo e kolōlia fakalaufuli, ʻo taʻengata pea taʻengata. Kāinga ʻoku teʻeʻi ʻe he ʻOtua, ko eni ʻa e ʻākeno ʻo e Lami ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne fua ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Monūʻia ā ka ko kitautolu, fakaafeʻi ki he kātoanga ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻEiki, ʻoku ʻikai taau ke ke haʻu mai kiate au. Ko e folofola mai pē, ʻo lea ʻa e ʻOtua. Tau ʻoange ʻa e sino mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi ʻo tataki kitautolu kotoa ki he monūʻia taʻengata. ngāue ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu, neongo ʻetau angalaʻia mo ʻetau vaivai fakaetangata, fakaefefine, ʻe fufulu kitautolu ʻe he ʻOtua fai meesi, kapau te tau kumi ʻene meesi. Ko e tau hinehina ʻi he sino, foʻi toto atu. ʻAmanaki pē pehē, fufulu he ʻEiki, ʻo mai ʻEiki ko e tapa mo e kupe kina. Hinehina ʻa e sino. Fakapea mo e fine, fakafofonga ki he tamai, ko e faʻē, mo e tamai. Kia Papa. Tapu Penueli ʻApio ʻi he tāpanekula. Tapu Pātē. ʻE kole ke u hūfanga atu pē ʻi he ngaahi tala ʻaki kuo ʻosi fakahoko ʻanenai. Kae tuku pē muʻa ke u toʻo fatongia ʻa e efiafi ni, ʻa taua, ke fakafofongaʻi atu ʻa e fāmili. Fāmili ʻo e tamai, fāmili ʻo e faʻē. Pātē. Ko e ʻaho ni ia, ko e ʻaho ʻoku fakakoloa. Koeʻuhi ko e feilaulau kuo hiki. ʻI ʻaneafi, ne hangē ʻoku mau fakapoupou pē. Tangi ʻa e mate. Ka ʻoku hangē he efiafi ni, ʻoku tau ʻi hēvani. Toki ʻā homau mata ʻo mau vakai atu ki he ngaahi masani mo e ʻalaha ʻo e ngāue kuo fai ʻe he tamaiki ko eni, Pātele Penisimani Lāumoetui. Lau fakakoloa. Ke foki e fakamālō ʻi he tau ko e ngāue mo e kōmia Katoa. Tuku ke tau fatongia ʻi he tau. Ke fakamālō ʻi he kāinga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he tuku e ngaahi fatongia kehekehe. Ka koeʻuhi ʻoku ui koe ʻe he manatu ʻofa ki he tangata ko eni, tamaiki, Pātele. Laveʻi pē, naʻe ʻi ai e taimi ʻo Pātele ʻi Nuʻusila. Ka ʻoku tau tui pē ʻe ʻi ai ha ngaahi manatu melie, ngaahi ʻaho fakamāfana ko ia, naʻa tau ʻi heni ai pea mo Pātele Penisimani. ʻI he taimi. Ko e pehē ʻa e fakamālō ki he efiafi ni, mau kole. Pehē ki he tafaʻaki ʻo e tamai. Fakamālō muʻa ki he ngaahi talatala ʻoku fai ʻanenai mo e fakamatala ki he puipuituʻa ʻo e taha mahuʻinga ʻo e efiafi ko eni. Kuo kakato. Kuo kakato e tafaʻaki ko e efiafi ko eni. Ka fakamālō kiate koe, Meklini, Soana, pehē ki he tafaʻaki ʻo e faʻē. Mālō muʻa e tukutuku e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Kuo kakato e ouau ʻo e efiafi ni. ʻOku ou tui pē ʻoku malimali mai ʻa Pātele. ʻIlo pē Pātele ko e tō fatongia pē ʻa Pātele. Fakamālō Pātele, mālō muʻa e kei meʻa heni. Kei ʻi he fāmili. ʻOku ou ʻilo pē ngaahi tafaʻaki ia ka kei tuʻu mai e tafaʻaki ia. Ko e fakamālō ki he ʻOtua, mo e ngaahi tafaʻaki, mo e ngaahi fatongia naʻe toʻo. ʻOku ou kole pē ke u fakangata ʻi he loto lelei ʻo e tau ko eni. Ko ia pē, mālō. Mālō, faitotonu. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe manatu mai ki he taimi ni, ko kātaki ko pē ʻo ʻi he meʻa ʻe pē ka fai mo e manatu mai ki he, mo fāmili. Kapau ʻoku feʻunga e manatu mai ki he. Ko e muʻa e faingamālie ko eni ke toe kau atu ki he kiʻi manatu lelei ʻo e efiafi ni. Hangē pē naʻe kiʻi fakalea mai pē ʻa Mele, ʻoku kiʻi fai ha kiʻi talanoa ke kau atu ki he taimi naʻe kei nofo ai ʻa Pātele. Ko e ke u fakatauange atu au. ʻE hā taʻu, ka ko e kiʻi 2005 ʻi Lapaha. Pea tuku pē muʻa ke fai e talanoa, ko e hā e talanoa mai ko tua, ko tua ko tua. Ka ko e meʻa pē ke u aʻu ki he talanoa kia Pātele Penisimani. Ka ko e hono faingataʻa kiate au ke fai ʻa e faingataʻa ko eni ko eni. He ko e hangē ko e manatu lelei ko e sio ko eni ʻaneafi. Ke sio ʻata ʻi he kuohili, ʻi he fakalaulauloto ʻa e ngaahi ngāue mo e ngaahi lavameʻa kuo fai ʻe he tangataʻeiki ko Pātele Penisimani. Ko e sio ko ē ki mui, te sio pē kita kiate au. He koeʻuhi he ʻoku faingataʻa kiate au he ʻoku tuʻu mataʻāʻā ʻa e tangata ko eni, ʻo hangē ke tuʻu ke fai ʻa e manatu lelei ki ai. ʻI he 19 pau ko eni ne fai ʻa e hē mai ki he fonua ko eni. ʻI he noa mai ʻo fai ʻa e feinga. Pea ne lele mai ai ʻi heʻene ʻofa e ʻapiako ko Maʻafu Toputapu, Tuʻi Polinisia. Pea hili ko ia e taʻu 1943, ne ʻi ai ʻa e fakakaukau ke ʻi ai pē hoku ngaahi fāmili heni. Ne ʻi ai e fakakaukau ke u lele ki ai. ʻO hoko atu ai ʻa e nofo pea mo e kumi ʻo e hoko. Pea ʻoku ou vale pē Hangē kuo tā mai ʻa Pātele kiate au, kiate au. ʻA pē naʻe mai, talitali ena ko e tuku pē ko ʻoku ʻi he ʻatu tuku mai. ʻA ia ko e fakakaukau ko ena Pātele, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha femahinoʻaki pea mo tona ko e fāmili. Ka naʻe tali makalelei pē fāmili mo tona ko e Pātele. Meʻa leva Pātele ʻo ʻave au ʻi he Tīsema 1983. ʻA ia naʻa ku nofo ai ʻa Pātele 1983. Tīsema, ʻo aʻu ki Fēpueli ko e 1984, naʻe māhina pē ʻe tolu. Ka ko e ʻapi ko eni ko ē naʻe meʻa ai ʻa Pātele, ko e ʻapi palōkia Saint Joseph ko eni ko ē ko ē. ʻE mahalo ko koloa he ni manatu, manatu pē. Ko e taimi ko eni ko ē naʻe kamata ko e fuofua ia naʻe ʻomai ko ē Pātele mei Tonga, naʻe ʻikai ke manatu, naʻe muʻa mai ʻa Pātele Maka, Falemaka. Pea hili ko ē ʻa Pātele Maka Falemaka, pea meʻa atu ki Tonga kae meʻa mai ʻa Pātele Penisimani hoko atu ʻi ngā. Pea kapau ʻoku mau hala kata. ʻOku ou manatuʻi, ʻi he taimi ko ia, ko e misa fakafeituʻu naʻe fai pē ki he ngaahi tuʻunga. ʻOku ou manatuʻi lelei ko e muʻa naʻe fai, ko hono ʻave holo pē ʻa Pātele ki he ngaahi misa ko eni fakafeituʻu. Pea ko e toʻotoʻo atu ki he Pātele. ʻI he feituʻu ko ia, ko e toʻotoʻo mai ki he Pātele. Naʻa ne pehē ʻe fāmili te Pātele te mo. Anyway, ko e talu ʻo ko e Pātele, ʻoku ʻosi meʻa pē Pātele, ko e taimi ʻoku ou kei ko eni ʻi he taimi ʻoku ou kei sio ki he taʻu 16, 17. ʻA ia ko e manatu ko eni, fai manatu ko eni he taimi ʻoku ou kei sio. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou ʻai ʻoku, ʻi he ʻoku, ko e ngata ke foki ki ai, ʻi he taʻu eni ʻe 30 mei he taimi ko ē naʻa ku nofo ai ʻa Pātele. Ka neongo ko e taimi naʻa ku nofo ai ʻa Pātele, lava ai ke u sio, ʻe lava ai ke u ʻilo ʻa e ʻulungaanga ʻo Pātele. ʻE lava ke u ʻilo ʻa e ngāue ʻa Pātele ʻoku fai ʻi he ʻaho mo e ʻaho. ʻE ʻa Pātele ʻe hoko ni ʻi he nima ni. Teuteu ʻene toho. Teuteu ʻene akonaki. ʻE toki fai misa ia ki he feituʻu. ʻE mahalo ko e lava Pātele ke maʻu misa. ʻE meʻa Pātele ʻe misa ko e. ʻOku ou sio he ʻe misa pē ka ko Pātele. ʻOkei. Ka ko e Fēpueli, ʻoku tokolahi mai ʻa e kau Pātele, pea ʻave mai Pātele ʻo tuku ki loto kaungāmeʻa, Wellington. Ka ko e tui mahalo, ko e tāpuaki ʻe nofo ʻa Pātele, ʻa e nofo ʻi West Auckland, ko e tāpuaki ʻe nofo ki he, ʻo hoko ʻi Hōkua. Ka pehē fāmili, ko e tonu ki he Pātele, ka ʻoku hangē naʻa nau meimei lava ke na kolosi e ʻaho ko ā, ka ko hono moʻoni ko ē. Hili ko ē naʻa Pātele Penisimani ni ke ʻave atu ki Tonga. Ka ko e Ne ko polepole ia ʻa Pātele. Meʻa Pātele ia Tonga. Pea hekitaki ʻo e Tonga pea toki foki mai ko ē ʻAositelēlia. ʻI he vahaʻa taimi ko ia, naʻe kei fetulaki mai pē ʻa Pātele ke fonu mai, ʻo ke fēfē, ke fēfē mai. Naʻa tau loto ʻi he taimi ko ē, hoko ʻi he fuatamaki ʻi Tonga. ʻA ia ko e toko sipo mei ai. ʻI he toko sipo mei ai. Ka ko e ʻuhinga naʻe taha mo Tonga. Nofo ko ē he ʻuhinga naʻe tau lava taki. Ka ko e vahaʻa taimi ko ia naʻa tau moʻui kātoa pē. ʻA e taʻe malava ko ē ke tau taki ki hotau ngaahi fāmili. ʻuhinga ʻo e toto ko e taki ʻa Pātele. He ko e meʻa ko ē naʻe ʻi hono maʻu. Neongo ʻi he taimi ʻo Loma, maʻu pē ʻa Pātele, ʻikai ngāue ʻa Pātele. Tatau pē ko e feituʻu ʻi he ʻai. ʻOku kei fetuʻutaki ʻa Pātele ʻi he taʻu kotoa pē ʻo vakai, he ko e. Pea ʻoku ou tui, ʻo tatau kotoa pē mo e taha naʻe maheni mo Pātele, ko e ʻuhinga ngāue. Ko e tangata anga mo. ʻI he naʻa ma nofo mai ʻa e Pātele, ʻa e Pātele pālangi ʻa e ko e mei pē. Ka pē mai e tuʻa. Ko e tuʻa ke ni ʻoku māʻoniʻoni ʻaupito. Pea ko e taimi ni hoa e pē tui. ʻOmai Pātele pālangi. Naʻa ku ʻi ai mai naʻa ku ʻi ai pē ke tau inu te fakai. Ka ʻalu mai ke pia, tamai ke ni ia. Mālō pē te ke inu. Pea ʻoku ou tui ko e anga ia ʻene ʻofa ko e tamai ʻe au. ʻOku te fai ia. ʻOku meʻa te Pātele, ʻe ngaahi ʻulungaanga ʻoku nofo. ʻE kai ngāue. Ko ia ko e anga ia ki vahevahe ʻe pē ko eni. ʻE ke ha talanoa mālie ʻe te uatu. Ka ko e vahevahe atu pē ʻa e taimi naʻa ku nofo Pātele pē ʻi ʻOkalani. Ko e ngāue ʻa Pātele heni, malaʻe kalunia. Pea peki pālava e talanoa. Ka ko e toʻo atu pē ki mōmeniti naʻa ku pehē ʻe he tangata ʻi he fekau. Ka ko e sio pē au, ko e lahi ʻo e tō vaivai naʻe pehē ʻe Pātele. ʻOku peki lava ke ngāue e ngaahi ngāue mo e fononga malimali ʻa Pātele. Ke lava ke ngāue. Fakamatala. Ko ia Pātele. Meʻa. Ke toka ia. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Tuku pē muʻa moʻoku ke u kaunoa atu he manatu melie ʻi he tangataʻeiki Pātele ko eni. ʻI he 1985, naʻe polisolokia Pātele Penisimani Folau Moetuʻi ʻi Saint Joseph. Ko ia naʻa ne fakahoko ke u hokohoa mo ia ʻi Saint Joseph ʻo fai māmani ʻi Saint Joseph mo hokoa. Pea ko e taimi ko ē naʻe maau ai e mali ke fai he falelotu, kuo nofo ko ē e ngaahi fāmili, kuo ʻeke mai ʻe Pātele ki hoku hoa ko Tēvita Fainanu. Ko fē ia e tohi mali? Maʻana e tētē motuʻa ia ke helele ʻaki e mali naʻa ʻalu ange ʻo puli au. Kuo toe ʻeke mai kuo ngalo ia honau kapi ʻo taha. Toe foki mai motuʻa ke kai pē, ʻe tali e mali ka te ʻalu mai pē kai mai. Pea ʻalu ange lele mai leva e tokoua Tēvita ʻo pick up ange e pepa. Pea ko ʻene aʻu ange ko ē ki he kapehe leva ʻa e lea ʻa eni ki hoku hoa. Ko e ʻaho ni ko hoʻo mali, ko e mali ʻi he taʻengata. He ʻikai te ke toe, ʻe toki veteki pē kimoua ʻe he mate. Pea talu e puke hoku hoa ʻa e lea ko eni, ʻa e lea ʻa eni. Pea ko ia ke hau naʻe ke haʻu pē ka pule siʻi puke ko eni ʻoku ke maau mai. Pea ʻoku ou manatu melie pē kia Peni, ko ʻene meʻa mai ki heni, ʻo faʻa meʻa mai kia Soane, ʻoku telefoni mai hono fāmili ʻo, ʻoku telefoni ange kia au mo Tēvita ke mau ʻave ha pone. ʻOku ʻi ai ha pone, ke mau ō ki ai ke ʻave ha pōtalanoa. Pea ko mau ʻalu mo Tēvita, ʻoku ma fai ʻa e kiliva ko ē he taimi ʻoku meʻa mai ai Peni. Pea 2000 taʻu atu, naʻa ma fetaulaki fakataha ai mo Penisimani ki Tonga. Mau ʻalu hake eni ki ʻEua, pea talamai te mau ō, pea ma talaange te ma nofo ʻi Tonga he ko e meʻa ʻoku ma ō atu ai. Pea ko ʻene meʻa mai ko ē mei ʻEua, mau toe fakataha mai pē ki heni. Haʻu ia mai ki Masaʻakuna, ʻoku ʻalu ange mo hono tehina ko Lui, ʻo kole mai ʻe Lui ke ma fakaheka muʻa ʻene ʻita pea mau tokangaʻi mai he vakapuna he mau ō mai. Ko e taimi ko ē naʻa mau hū ai ki loto, mau ō atu ʻo taʻu ki loto, ʻo au, pea mo e finemotuʻa ko ē ko Kolotita, mo e ongo fefine lalahi ʻa Luna naʻa mau masi. Lolotonga ʻemau taʻu ki mau fanongo atu ki he fiemaʻu ʻa Penisimani Folau Moetuʻi ki he ʻōfisi ʻImikileisini. Pea mau hanga kotoa hake pē ʻo pehē, ko e hā e meʻa ʻoku siʻi fiemaʻu ʻa ʻAtele? Ko Lue ʻoku muʻomuʻa atu, ʻoku pehē pē ʻene hū mai ki he ʻImikileisini ʻo pehē mai ʻe ia, ko e meʻa fakaʻulia, ko ʻeku haʻu ʻo fonua tupuʻanga naʻe fāʻeleʻi ai au. Ka ko eni ʻoku haʻu siana ia talamai ʻoku ou overstay au ʻi Tonga. Pea mau vavā foki mautolu. Pea mau vavā mautolu ia ki mātuʻa he mata. Toe aʻu ia tuʻu ʻo pehē mai, tuku homou kakato, ka mou penipeni mai hena ke totongi ʻaki e meʻa ka tau ō, ʻikai ʻe tuku atu. Ka mau penipeni ia mo e finemātuʻa ʻo totongi, koeʻuhi ka mau fakataha, folau fakataha mai. Ka ko e tangata pātele, tangataʻeiki ko eni, ʻikai ke lau ia ko hai ē ko hai. ʻOku ʻini pē ia ki he tokotaha kotoa. Pea ʻoku ma fiefia maʻu pē mo Tēvita heʻene meʻa mai. Koeʻuhi ko ʻene fiemaʻu kimaua ke ma hanga ʻo liliu ʻa hao. Mo ʻene ngaahi akonaki pē ʻoku fai mai kia kimaua, koeʻuhi ko ʻema kiʻi fānau. Ko ia pē, mālō, tau fai pē. Kole pē ke fakamaʻamaʻa atu e fakatātā kuo ʻosi fai pē muʻa ni. Ko e kole pē ki he tama ko eni ke ʻoatu e kiʻi USB slide show kia Pātele Penisimani ka faingamālie ka tata muʻa tuku mai ke siʻi mamata ki he kāinga mo e palokia. ʻUhinga ki he journey, mo e life journey ʻa Pātele Penisimani, mālō. Kimuʻa ke fakahoko atu e kiʻi manatu mei ai, naʻe ʻikai ke ʻai ke tuʻu ki ʻolunga. Ka ko e foʻi lea pē tā te u ngāueʻaki. Ka te u fakahoko atu au ki hoʻomou meʻa, ka mou sio lahi ki hoʻomou meʻa ia. Ko e hingoa ko Soana Kaihea, ko Takaifala ʻi Maʻufanga. Ko e fika tolu au ʻi he fāmili ʻAlasani Tungala. Ka ko e kiʻi palopalema ʻoku ʻikai tokolahi ke meʻa e fāmili. Ko e fika tolu au, pea ʻoku ʻave au ia ʻo ngaahi fāmili. Faʻē, faʻē. Talu mei he kei pēpē māhina ʻe 7, ʻo aʻu pē ki he ʻaho. Pea ko e meʻa naʻe feinga Pātele kiate au, ke ʻomai au, ke u maʻu e foʻi lea ko e matakāinga, mo ʻilo e fāmili. Pātele. Toka, pea ke u ʻinamaki maʻu. Ko e manatu maʻu pē. ʻE meʻa mai taha, pea haʻu ʻo talamai ke maʻu. Pea ko e taimi ki ai, pea ta ʻalu ki fē. Talamai te ta ō ki he tokoua ʻeku faʻē ko Fīnau, pea ta ko hai ʻa Fīnau. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ʻene haʻu ʻo ʻave au, ko e pehē ko e faʻoa mei he fāmili ʻeku faʻē, loto pē ʻa Peni ke u ʻilo hoku fāmili, pea ke u matakāinga kia kinautolu. Pea ko e haʻu ko ē mo e tehina siʻisiʻi taha, ko e ʻeke pē ki ai, ko hai ē, ko hai ē, ko hai ē. ʻO fakamolemole, kapau naʻe ʻikai ke u matakāinga kiate kimoutolu. Ko e ʻuhinga pē, ʻikai ke u hanga ʻo siʻi ʻilo. Ka ko e foʻi lea pē ia kuo toʻo mai au, ke u vahevahe. He ko e lea maheni pē ia naʻe fakafoaki kiate au ʻe Pātele Penisimani. Mataʻio, feinga ke matakāinga. Sio ki he tokotaha kotoa. Ko e kāinga. Mai pē kinautolu ʻoua ʻe ke ʻilo ʻoku ke fiekaia. ʻOua ʻe ke ʻilo. Pea ko e kiʻi fāngota ia. Pea ke talitali ʻa e kakai kotoa pē ʻoku meʻa ki he holo fale. Ko e ipu vai māfana, ko e ipu vai momoko. Ko e matakali mo e meʻa mahuʻinga. Toka ʻa Pātele Penisimani. Fiemālie ʻa e ʻEiki. Tuku pē ke mau tangi, laumālie. He anga pule. Fakaaoao ʻa e Kōviti 19 ʻi māmani. ʻIkai ke mau lava ʻo fakahekeheka mo koe ʻo folau. Hūfekina mai kimautolu. Mālō. Ko e ʻape, ko una kita ʻe mau poki pai fatongia. Ke ko e fakamolemole atu ki he fāmili tamai, ʻe fakahoungaʻi e tamaioʻeiki kimuʻa, ʻikai ko e meʻa fakamālō, ko ʻene manatu ʻe ia. ʻI heʻene siʻi ngalo ʻiate ia, ko ʻene tuʻu atu, ko e fai ʻene manatu ʻe ia, ngalo ia. Fakamolemole pē muʻa ʻa e kāinga ʻi Tonga, ʻo Pāka. Ko e tamai mau ʻo tuʻu ki he fai ha manatu ʻe ia. Ko au ko e siʻisiʻi taha au ʻi he fānau ʻa Lasitani. Ko e manatu ki he pātele ʻi Tonga, ʻa ia ko ʻene ʻalu mei ai ki Pā. Ko au ko e taʻu ʻe ono, siʻisiʻi taha ʻi he fānau ʻo ia. Ko e ʻalu ʻa pātele, naʻe tokangaʻi ʻe he palokia Lapaha ʻa e koloa ko eni tō ʻa e taimi ko eni. ʻO misa pē he Mōnite, Tūsite, Pulelulu, Pulelulu, Falaite, Tokonaki. Ko e ʻakaʻaka ko ē ki Kauaʻi. Ko e ʻalu fihia ko e tangutu ko ē he lotu. Ko e meʻa ʻe taha mei lako. Ko e taimi ko ē ke ʻalu taha ke lau e fatongia. Ko e tama mai ko sio atu mai e fakaʻilonga. Pau ke tuʻu atu, toʻo mai ko e tapu ke u lau. Ka ko e ʻilo pau, pau ke u lau hangē naʻa ku lau tuʻo 20 kimuʻa. Tapu e lele. Tapu e lele e lau e tohi. Kuo pau ke u lau hangē naʻa ku lau tuʻo kimuʻa. Ko e ngaahi tohi ko ē naʻe taki mai. Naʻa ne ʻomai pē tohi fakapālangi, ʻo te tuʻu pē ʻo loi atu pē mei muʻa ʻo ngaahi hanga fakatolā hono lau. Ka ko e meʻa ia ko ia te hata ʻi he pālangi. Meʻa ko ē naʻa ne pehē, mata ʻi Niua, mata kāinga. Ka ko e taimi ko ē ʻe ʻikai ke fai ai ʻetau lotu ki ai. Mata ʻi Hoi, ko e ʻuhinga ko e fineʻeiki ʻi Hoi. Ko e meʻa mata ki ai. Ko e ʻaho ni ʻa e fine fai ai liliu e tuʻu ako ma te pātele. Tangi pē hoku loto, he ko e taʻu ena ʻi Tonga ʻi pātele. ʻOku meʻa ʻe fai. Efiafi ko e siele ki ai. Tangutu, ʻo ʻomi pē ko e tala, kuo pau ke ʻi ai pātele Penisimani. Ke lava ko e lau ʻene mata ʻi Tonga. Te u lau ʻo fiha. Mata ʻi Hoi, ʻoku ʻikai ke lava lau e tohi. ʻAho ni, mo e uike ni. Talu e mālōlō ʻa pātele ʻi he ʻaho Tūsite. ʻOku ou mohe, ʻoku ou pehē. Ko e meʻa naʻe fakafiefia kiate au. Kakai naʻe ʻikai ke hanga ʻo ʻilo. ʻA e tā ʻa pātele ki he taha kotoa pē. Fāmili mo e ʻikai fāmili. Pe ko e haʻu mei Niua, pe ko e ʻikai haʻu mei Niua. Kapau ko e Niua, ke kau ko e ʻuluaki. Priority ko ē ʻa pātele. Ke ʻosi, kau ko e priority ko ē ʻa pātele. Mahalo ko e fekau ʻa pātele, ʻe fekau tō. Proud who we are, where we come from, whether we poor or rich. Pātele, ʻofa pē ʻoku ke fiefia mei langi, ʻi he kiʻi fai fatongia ʻoku mau fai. Mālō. Kole pē ke fakatulou atu pē mo e ngaahi fakatapu mei he kamataʻanga. Kae fai ha kiʻi manatu pē ia kia Pātele Penisimani. Kimuʻa ke fakahoko atu hoku hingoa, ko hoku hingoa ko Simione. ʻOku ui pē ʻe Pātele ko Simi. Pea ko e mokopuna au ʻo Petelo ko ʻUnga ʻUlufeholoi. ʻA ia ko e tokolahi ʻo e fāmili Niua, naʻa ku ʻilo pē tokolahi he haʻu ki Nuʻusila. Ko hono ʻuhinga naʻa mau nofo mautolu ʻi kolo, nofonofo ai pē. Pea toki ʻilo kimui tā naʻe ilifia pē mau tangataʻeiki he mau fineʻeiki. ʻIkai ke ʻalu mautolu ha meʻa kau Niua. Pea ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu ai heni he efiafi ko eni. Ka ʻi ai pē ha kiʻi manatu melie mei pē taha kia Penisimani. Ko ʻeku lele fakamuimui ki ʻAositelēlia he 2019, naʻe ʻi ai ʻa Peni ai. ʻOku ʻalu atu ʻa Peni he taimi kotoa ʻo feohi mo e tangataʻeiki, ʻoku na feohi he taimi lahi. Ke fekauʻaki mo e ngāue fakasiasi, ʻoku na fefalalaʻaki, falala ʻa Peni ki he tangataʻeiki, falala ʻa e tangataʻeiki kia Peni. Mo ha fatongia ʻoku fakahoko, ʻe fiemaʻu pē tangataʻeiki ʻa Peni ke haʻu ʻo fai e fatongia ko ia. Pea ko e meʻa naʻe fakatokangaʻi ʻa Peni, ko e tangata fakamātoato he meʻa kotoa pē. Ka lea fakamātoato, ka tau fakatokangaʻi e kiʻi meʻa ʻe taha naʻe ʻilonga ai tapu ʻo Pātele ʻo Niua, ko e oma pē ʻene lea, ē? Ka fakamatala e meʻa ko e oma. Neongo ʻene vave, ka te mahinoʻi pē ʻe kita ʻa e meʻa ʻoku meʻa ki ai ʻa Pātele, ʻo aʻu ki he ʻosi e meʻa ʻoku fakahā ki ai. Sai, ko e loto ʻa ʻetau misa ʻa e ʻaho ni, naʻa ku fakaʻamu mai e kiʻi himi ko e Ava ʻo Makatuʻu. Ko e meʻa naʻa ku fakaʻamu ai e kiʻi himi ko eni, ko e kiʻi himi manako ʻo Penisimani. Ko e Great Australia fakakātoa ko e Hua mai Ava ʻo Makatuʻu. He taimi kotoa pē ʻoku ne fakahoko ai e fatongia. Ko e ʻuhinga ia, naʻa ku toʻo mai e kiʻi himi ko eni, ʻo fakahū ʻi he lolotonga ʻo e misa. Ko e taha ko ē ʻa Pātele, naʻa ku fakatokangaʻi e meʻa ko e mamahiʻi siasi. Kātaki pē naʻa ku fakapapau ki he ko e lau siasi, ka ko e ʻuhinga, ʻalu hake Pātele, hoko ko e Pātele, pea ne fuʻu mahinoʻi ʻaupito ʻa ia mo e fāmili ʻoku tupu ai. Pea, meʻa ko ē ʻa Pātele ʻi ʻAositelēlia, ʻa ko e mau Katolika kātoa. Lolotonga meʻa ʻa Pātele, ʻilo ʻe Pātele, ʻa e tau ko e mau fānau. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe mali Katolika, mali siasi kehe kātoa. ʻA ia ko au pē eni ʻoku tō he Katolika. Pea naʻa ku fakatokangaʻi, tafuluka pē ʻe Penisimani e tangataʻeiki, ke feingaʻi e fānau ke foki mai ki he siasi. Ko e taha ia e meʻa naʻa ne mamahiʻi, mamahiʻi siasi. Ka neongo e meʻa fēfē, ko e anga pē ʻetau moʻui. Ka ko e kiʻi manatu pē he efiafi ko eni kia Pātele, tangata naʻe tui mālohi, falala mālohi, loto hangē ko e ngaahi fakavaʻa ki muʻa, loto ke ʻomi tau maho, tala ko tau Niua, ko fēfē ko tau meʻa meimei. Ko ia kole fakamolemole ki he fakalōloa e efiafi ni, ko e kiʻi ngataʻanga ko e kiʻi manatu pē eni, mālō. Mālō, mālō. Mālō, mālō, mālō. Ka fakaʻosi eni au e manatu melie. Kimuʻa ko e haʻu ʻa e COVID-19 ʻo taʻofi e ngaahi meʻa kehekehe naʻe fakahoko. Ka naʻa ku manatu maʻu pē ke ʻalu ki ʻAositelēlia he taʻu kotoa pē. ʻAlu ko e ngāue ʻa e tehina ʻa e fāmili, ʻa e toe ʻalu foki he ngāue ko Peni. Ko e meʻa naʻe manako Peni ki he fakasōsiale, ko e mau kiʻi ō ko e pā, mau kiʻi ʻai kiʻi mono. Naʻe ʻosi ko ia, tā pē vau he kasino. Pea, naʻe fakahoko he kasino, ʻosi maʻu pē, ʻikai maʻu ha meʻa. Pea, naʻe pehē, hoko tama haʻu, ko e haʻu, haʻu fakamasiva ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha tangata fonua. ʻE tonu ke te ke ula, ʻosi fana mo te va. ʻO fē, mālō ko e, ʻosi na taʻu ʻe tolu, ʻe fā meʻa. Naʻe haʻu ai e, ʻoku ʻi ai e lava naʻe haʻu ke folau ki ʻEua. Ke kiʻi kātoa naʻe fai ʻi ʻEua. ʻO leva ʻoku taki ʻa Peni he kiʻi fale pehē ko e Woodside, moʻui ʻo e kiʻi fale. ʻI ai foki e ngaahi mīsini ia. Maʻu e kau tangata ia e fale ko ē. ʻO kiʻi sau ke leva ka. Ko e maʻu e vaʻa tā Penisimani he meʻa ko ia, ko e tā sio ko ia naʻe meʻa ko e fai tā. ʻalu holo pē, kae manatu pē ke maʻu foʻi oko ia. Foki ʻAositelēlia, tā mo e meʻa, siʻi ko e nofo he ta foʻi oko, he ta foʻi oko he ha. Ko e hā, ʻio, ko e meʻa ko ia ko e talitali folau ko ē, kuo pau ke tali atu ko e lelei, ʻalu atu he ha ko e ko e kalasifa ko ʻosi. Ka ko e fakamatala pē ki he tafaʻaki fakasōsiale, ka ko e hao ko ʻosi faʻa ʻo Saute, taimi ko ʻaʻau ai. Ko e pātele tau hūfekina, ʻikai ko e pātele pē falelotu, ʻaʻahi holo, ko e ʻaʻahi he ngaahi fale, ko ia, fiefia, kuo fakamole paʻanga. Tuku kehe ʻa e maʻu ʻo, ʻe naʻe maʻu e paʻanga. Ko e fakamālō ʻaupito, manatu lelei ʻo e fāmili naʻa tau fanongo ki ai, mo e hūfaki fai he efiafi ko eni, ka ʻoku nau toe folau fiefia, pātele, naʻa tukuʻanga, maʻu pātele ʻo ia naʻe hanga palōmesi mai ki ai, fai fatongia, lelei fatongia, haʻu ko e nofo toʻomataʻu. Ko e kau meʻa ko ia ʻo e nofo he toʻomataʻu ʻo Mafimafi he vā. Ko e maʻu e fakaʻosi ai ʻa e, naʻe ʻoku maʻu e ʻata naʻe lau. ʻIo, ka te tō nā lau ai. Ko e lea ʻoku tuku mai kiate au, vai, fai atu e lea fakamālō, fakafāmili, ʻa Penisimani Kolomoitui. Ka kimuʻa ia, ke ʻoua ʻe lea fakamālō, toe lea mo e manatu melie, Pātele. Ke ʻoua tomuʻa fakahoko atu au, ʻo ke ʻoua ʻo fakafāmili, fakafāmili Kolomoitui. Ko e ʻoha lahi au ʻa Peta Penisimani Kolomoitui. Kau siʻi au ʻa ʻAisake, ʻAisake Lani Kolomoitui, ʻi Filemea, Tonga Leveka, ʻApae. ʻO faʻē, ʻo Mele Vavahe ʻaku. Mei Takamaiaka, Kolonga Vavaʻu, Vavaʻu Fuli, Fangapiloleni. ʻOku kole pē, Pātele, ke tuku mai pē ha miniti ke fai ha kiʻi lavelave, ke kole fakatapu ki he fale ʻo Puna. Hono temipale ʻo ʻIta Sēsū Kalisitō. Fakatapu atu ki he tumutumu ʻo e Kauhala ʻUta, tausiʻi ko Pilinisi Kalaniuvalu Tuʻiʻātoa. Maʻa ko e Falefā, mo e kāinga mei ʻAokalani ʻOkakohala. Kātaki foki eni mo e kia Pātele Soane Matalou, ʻa ia ʻoku ʻoʻona e pō ko eni. Kātaki. Kātaki mavahe eni ki he meʻakai ni. Mo e sino pē kia Penisimani Fakalaumōtuʻa. Pea mo hono fāmili, fāmili faʻē, neongo ʻoku ne toka he fakanoa pē ʻo Senior Seleia. Ka ʻoku tau ʻi heni pē ko eni ke manatua ʻa e tamai, Pātele. Te u kiʻi kamata pē ʻeku manatu mei ai. Ko e fuofua taulaki Pātele Penisimani, ko e taʻu 1986. Naʻa ku fanongo pē au ia he faʻa talanoa ʻa e tangataʻeiki kia Pātele Penisimani, ka ko e fetaulaki pē mo ia ʻi Nuʻusila. He ʻosi e kuakopa, lele mai ki heni. Pea naʻe ʻi ai ʻemau kiʻi timi ʻakapulu ʻi Onehunga. Mahalo ko e manatu ʻe tokolahi Manu Paasi. Niʻihi tokolahi he siasi. Naʻa mau maʻu mai nautolu ko e timi ʻo e ʻunivēsiti. Ka ko e timi ko ē, ka ko ʻemau kiʻi timi ʻi Onehunga, naʻa mau vaʻinga ai ko hono kau poupou. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻi ai e tokolahi heni, ko e kāinga Taʻakumeaku, ko e motuʻa ko Moʻunga Moataʻane, ko Petelo Vainikolo, ko e palesiteni ʻi he Pātele. Timi fuhu fakamanavahē. Tau kotoa pē ia, fuhu pē ia. Tau mo e timi ʻa e ʻunivēsiti, Manu Paasi, mo e Mapilo. Tuʻuki e timi ta ko ē, ko e timi ia ko e toki ō mai pē ia mei he Tonga he taʻu ʻe 1. Naʻa nau mimi ʻosi pē nautolu naʻe kau tamai naʻe ʻosi pē ia ki he ʻunivēsiti Tonga, mai. Pea ne pehē hono ilifia pē timi ko ē naʻa mau ʻi ai. Ko e toki ʻo e tokolahi. Pea ko e efiafi ʻe taha, ʻikai ke kau ai he tau Pātele, ko ʻena ʻoku lele mai. Mau lava pē ko e holo ko ena Katolika, mau ko ena ko e Tuliki, Church Street. Mau fakamāsino pē ki malaʻe ko e Katolika, siasi hanga mai. Ko e ʻosi ko ē mau lele fakapoʻuli. Lele pē kalasi ʻe ia hulu pē fuʻu he malaʻe tau, meʻa tau lava, lava. Kae kai ʻa Tamuʻa Moataʻane. Lele, fai pē hono keke ke fai. ʻOsi ko ē mau ō mai ko ē, mau ange ʻa e kāingalotu. Fakatī. Mau tī ia, ʻa e tī. Ka ko e kali, ʻo fē ia e lui, ko e, ʻai ko e fē ko e lui, ko e Falaite, mau fakataha mo ʻEva, fakataha ko fili e timi. Ka ko e meʻa ʻa Pātele ia, ia. Mahalo ʻilo ʻe Petelo Vainikolo ni, Toma Fāmi. ʻO fē kau e timi, ʻo kau ai he timi, kau ai he ui ko e vai mai, ʻo tona. ʻO meʻa mai ka Pātele mei muʻa, ia. Ka ko e lua ni ka President, ko Petelo Vainikolo, Fanafana. Meʻa mai Pātele ke kiʻi laka mei ki muʻa. Ka ke kiʻi laka ko Pātele Penisimani. ʻO, tuka tuka, Pātele hai. Pātele Penisimani Fakalaumōtuʻa, ʻo tamai, tamai ʻo mai Pātele. Ka ko, ua, ʻo feʻiloaki mo Pātele. ʻAlu atu ko e taʻu ko ē, ne ʻeke mai. ʻO, Papani ko e tamai, tamai. Tamai, ʻo, ʻi he ʻuluaki pata ʻa ʻalu. ʻIkai ko e tamai Petelo, Pātele, ʻo kau he timi. Kau ai pē, Pātele, tau te pē tafaʻaki. ʻO he ʻao pē, ʻo ia. Ka ko e teoli, lotu ia pē Pātele ki timi. ʻO hau ai pē mau kiʻi timi mautolu. ʻIkai ke hau ai pē, hau ai pē, foʻi pē mau kiʻi timi ia ko e. Mautolu ʻikai ke hau ai pē. Mau hau. Ko e lotu, ko e lotu ʻa Pātele. Ko e tui lotu pē ko Moʻunga Moataʻane. ʻOsi pē ko e lotu sai e Pātele Moʻunga. Ko ia ko e kiʻi manatu pē ia ki he tamai ko eni mo e pātele ko eni, Penisimani Kalamotuʻi. Pea ʻoku ou fakafetaʻi pē maʻu ha tamai ʻofa pehē, ʻe ʻaonga, naʻe fai pōlepole fāmili, pōlepole kimautolu ko eni, maʻa e fānau, mo e mokopuna. Ko ia ko e foki fakamālō, fakamālō lahi ko eni ki he Pātele Soane Matalou, mo Sasaki Tatuha he pō ko eni. Fakafetaʻi mau kau he lau, ʻe mau lau he kau. Fakamālō atu ki he kau tāupoʻou, ko e kotoa pē, kau maʻa e kāingalotu palōkia ʻo Nuʻusila Katolika. Pea fakamālō lahi heni ki he fāmili faʻē ʻa Penisimani, mālō hono fataki mai ʻo au, fua fanongo sakamata ʻo e meʻafoaki ʻo Penisimani. Ko ia, ʻikai ke fakalōloa, ko e pōpoaki ʻofa ki he tamai ko eni, toka ʻa Pātele Penisimani, ʻi he nonga ʻa e ʻOtua, ʻofa lahi atu kiate koe. Mālō. Mālō, ʻio. Tau fakamonūʻia pē ki he ʻOtua, ʻa e manatu lelei kotoa pē kuo tau fanongoa he efiafi ko eni. ʻO manatu mai kiate kitautolu e tamaioʻeiki, ʻa ʻetau feohi mo ia, maheni mo ia, kaungā ngāue mo ia. ʻE hā pē faʻahinga meʻa ʻetau fengāueʻaki mo ia, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko ʻetau fanongoa ngaahi meʻa kehekehe naʻe kau ai. Tau ʻamanaki pē hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakapaleʻi ia, fakatatau ki heʻene fai fatongia. Ko ʻene folofola ʻa e ʻEiki ʻo ne pehē, ʻilonga ia te ne tuku atu hono ʻapi, pe tokoua, pe tuofefine, pe tamai, pe faʻē, pe fānau, pe ngoue, koeʻuhi ko au, ʻe fakakoloa ia ʻo liuliunga. Pea ʻikai ia ko ia pē, ka te ne maʻu foki ʻa e moʻui taʻengata. Ka tau meʻa atu ʻo tau lotu. Ke tau lotu. ʻEiki ko homau ʻOtua, mau kole mo fou atu ki he ʻAfiona he efiafi ko eni. Fakatauange ke hoko ʻa e pekia mo e toetuʻu ho ʻAlo, Sēsū Kalaisi, ʻa ē ʻoku mau fai ko e fakamanatu ʻi he Misa Toputapu he efiafi ko eni, ke hoko ko ha meʻa ke fakakau atu ai ho tamaioʻeiki, ʻa Pātele Penisimani Kalamotuʻi, ki he kau fakafeʻao fakalāngilangi ki hoʻo ʻAfio ʻi langi na. ʻAlofaʻi foki ʻEiki, ko homau ʻOtua, ʻomi ha tāpuaki maʻa e kakai ko eni, fāmili, mo e kau maheni, mo e kau fie poupou, koeʻuhi ko e tamaioʻeiki. Nau meʻa mai he efiafi ko eni. Tuku mai ha tāpuaki kiate kimautolu, ke fakatauange ke mau nofo mo manatu ai pē, mo teuteu ki homau ʻaho mate. Fai atu ʻemau kole ʻi he huafa ʻo Sēsū Kalaisi, ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Fakamālō atu ki he ongo faʻahi loia, pātele, faʻahi tamai, fakamālō atu kiate kimoutolu hoʻomou loto lelei mo meʻa mai, tau kaungā lotu fakataha, fakahā ʻetau Kalisitiane fakataha pē he ʻOtua, mo e fakataha ʻa kitautolu ko e ngaahi pātele. Pea fakamālō atu, faʻē, fakamālō atu kimoutolu, mālō e fai fatongia, kau hiva, fakamālō ki he kaungāngāue, kia kita, teuteu mo e kātaki ngāue ʻi falelotu, mo kimoutolu, ʻa e fai fatongia he efiafi ko eni, fakamālō atu kimoutolu. Tuku tāpuaki mai ʻOtua ʻi he ngāue kotoa pē naʻa mou fai, fakatahatahaʻi ia ʻo lava ʻetau pō ko eni. ʻIa kimoutolu ʻa e ʻEiki. Tauange ke hifo mai kiate kimoutolu ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua Mafimafi, ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Muʻa ke mālie, pea ke mou ʻofa mo tauhi ai pē ki he ʻEiki.